Jóta. Það svo mikið jóta. Hvað segir þú? Það hún bara. Já. Þú var að segja það skrifin? Nei, hún þurfa að finna hlakkinn og sér að því. Þetta er saman innbóð, það er tvenna þannig. Þannig sem ég heiti. Þú er starfhægur, þannig að Hver byrjar? Byrja með dýrsöfn í megin. Það er ekki mist. Já, sorry. Herodes. Þetta er White Knight. Svo Herald Nietzsche. Þetta er Hafkíf. Ætti ritual til að samla. Húsanæki sem tök Saji. Húsanæki til adoration og Saji til að spella trap. Så akkurat ritual til samla ord med. Påfall. Pappa fisk, så... Nóra svona aramassa. Affekta mur kom in. Stand by mig. Tröskelhendi. Ja. Bara byrja því að activita Crystal Infection. Fusion on activation til að anda. Ég ætla að Fallen in the Woods East, það getur stöð. Kost sendið.
Botanicland. Så... Chaina við það. Sendum Fusion. Svona súrfættur. Eitthvað spars. Nei, ekki. Ég vil geta ok. So, case for canine, case for activation. Case for Horas. Nej. Vill du spela med den? Är det Norrberg? Jo. Så, Olsson Roy. Roy faktiskt som måste. Chaina with that. Pairs tribute Bartla Reborn. Yes, like Chaina with that. Ég bara Reborn Kusanagi og svo ég með Roy og Sova og svo mun Kusanagi gera sem ég með 2 chains. Roy sem Nine Izuna. Svo turn player Izuna chain gate. Takk ekki með chain. Chain gate Izuna. Já, það er það. Já. Chain 2 Kusanagi, chain 3 Mirror. Mirror út af einhvern af þeim grunnar til að vera bókinn. Treyður það ekki. Það er ekki bara að sjóka inn á það. Svo alla koma. Ok. Sjá. Þá já, Izuna Sova. Ég sendi Lupix. Já. Roy, sendi kost, sínkur hendur átt. Já, svo sagt þetta Fua White Knight Bears Murko. Já. Því að þetta aðverður eitthvað í þessum bara já, Det är sådana små problem. Jo, Jökull sína jökull. Ja. Ásina. Yes, sir. Síðan aktivt jökull fyrir alla 5. Það var hérna. Það er fænt. Bara Lantern targetum Norway.
Mínur í mínus 8 svolítið það ekki? Jú. Rifustólar? Já. Setna bært út af rifustólar, það er svo bara enter. Landaður. Það er fæn. Sækla. Já. 2. Já. Gadget. Og svo gadget til að speciala. Sure. Sæklar. Smæklar. Nästa. Klockmate. Nættvægt karaktersæklar. Til að saman hana ekki. Jú, trippið af machine meira saman. Já, það er fæn. Gadget saman aftur sæklar. Og eru sæklar fættir fór sæklar. Það er fæn. Á svörfnir í greið, svörfnaklöstur. Já. Svona seg. Og í boppaskra. Fusion targeta til að sömra. Nova. Svo Infinite Vectors. Aðrama sattur protector og nýja chain aðrama sattur.
Ok. Ég ætla bara að vatnis. Svona hér. Og hér, 1 metra. Main phase 2. SP effect on summon. Bara faster. Varstu búinn að kalla það? Nei. Prófa að stampa mig. Yes, sir. Þá stampa mig. Og Gothic Elements. Það færi. Hugsa on res. Go for it. Han ikke destroy. Nokkuð som er gjort. Den takk ikke går fælt. Det var normal. Jo, passer. Okej, då jag går in. Så jag sätter jultrappan. Den är precis som det här. Är det vimman? Ja. En konsol? Tempo samman eftir greið. Síðan punishment á Infinity. Så China Prayers. Artillery på den.
Svona sóvar. Svo nýja chain. Ekki svona effekt. Svo ætlum bara að aðgáða í svona okkur að samla sig. Okay. Svo, þessi hér getur protectað, gerir þessir eitthvað? Protectar og halda monsterið og að summona í svona Suud-ritsar. Shit, bara við nána tókinn á. Bara nýtt. Attempt lead með. Jöp. Bara massa. Það var ekki effektið hans onsamin eða? Nei, ég nota ekki það. Cool. Svo inn í footin. Með eitthvað í damage step? Sorry, Trumpet Authority. Ertu með eitthvað í attack declaration? Damage step, við mana effect, target werewolf, targeta ribbustofnar, werewolf gamenar helmingur attack. Werewolf gaina brún 1250, svona yfir, svona svo fyrir 4550, 2 og 9 og svo game.
Þeir eru ættið að hafa í einhverjum spil. Something Sati, Cricket Sati, Sati effect. Normal Kusanagi target Sati. Bra starta mig. Jag tycker elements. Jag tycker elements. Så gick mer jag vet faktiskt inte så. Ja. Almost returned. I'll summon on Nova. Flirtily effect. Och flirtily eller sätta dogmatic trap. Och så auras fusion. Fallen target Nova. Finns på landet igen. Rom som en K9 läser. Ja, jag kan inte låta spela in. Jag spelar paus. Case. Case effect. Att mer ja.
Knoppsfaktor och sådana saker. Ja. Þetta bara Mitsu eða Reptile? Annan säsong. Ef hún lífar, máttu aktivita það? Ég ekki alveg viss. Ég myndi halda ekki, ég myndi doppeltjekka bara til að vera viss. Því ég samt sér ekki alveg Það ekki bara partur af að það ekki continuous effect. Það continuous? Þetta it can be, ekki while this is face up. Can be active while ég held að maður þetta, ég myndi Judges launcha þetta actually. Ég get ekki sagt Judges launcha þetta. Þannig að ég gera það bara á eftir. Ég ætla að, já, bara sem þessi sóvar, ég ætla að poppa bara. Og ég bara góða bakk. Þá 400 hjálparðar. Svinna hér, 3, 2 og svo 4 og 1 þrisvar. Það í gangi, það aftur síðitt.
Harold. Harold. All right. Sure. All right. Smart on average. All right. Þið bara ítt á time og gangi ykkur vel. Já, við bara byrjum núna. Við erum bara á ykkur klukku. Okej, þá sem aðastur. Sem aðalistur. Og gerst ekkert. Ok. Gerst ekkert. Nei. Það líka. Já. Það erfitt, sorry. Stressaði, sorry. Núna invocation. Já, ég þarf nota LS2 eða svona á vellinum greið þá má ég bæra svo fyrir einhvern Gerir eiginlega ekkert. Já, auðvitað invocation, já. Ok, þá setta ég Passer, right. Drop this. Standby, nei. Við erum bara á control. Þetta bara Eitthvað reis. Horna drones til að samla tagi. Og Kakari targeta engaging right out there. Máttu nota engage aftur og saman. Bíddu, má ég sjá aftur. Já. Hérna... Ég var að spá ég að nota Sound Judgment. Já, on summon þá? Já. Ok. Góðum þá RB Stage Landing til að summona RB frá deck eða extra deck. Okay. Go for it. If our race is wiped out, it's cash. The next one comes out, and they still
It's behind there. So special. Það ekki activated effect af að summon á. Ég bara distracted spell. Og Fantasy Grave. Já. Já, ég bara... Sure. Kom þá... Jo, en jag glömde något att köpa Góðum, bara Svo bara Okej, sen låta Lightning Storm av background. Yikes. I cast it.
Ja, kommer trolla monster. If you control no face-up cards. Face-up cards? Yeah. One suit. Okei, no vaikka jäädä ottaa education. Yes, sir. Take Alistair to hand. Flip summon. So normal. Invocation. Banisher Alistair och Kagari. Anomaly Perpetrator. Och detta spel var attack av once each. Ja. Nej, imorgon. Ja, färdig klar, ja. Han är typ shit. Han är Balbus. Attack. Attack. Ja. Han var på 200. De är så trött. Och så först med det. Sorry. Okay. And face. Face. I give. Jag äter bara bra. Stanna, nej.
bara á því að special sem hann að kvæmt út Monsters. Bara fyrir eitthvað aðeins Sem að bara Ferium King. Set it. Kommer som en Austrian. My God. Ég með 4. Shane, RP Last Stand. Þetta eitthvað þegar það klippt á? Nei. So Nick Chain,
landabeit on saman í sendi frá Linka, Artemis. Stemning í greifinu Jú. Ég sé það. Ég sé það er bara að gáða Reykjavíks Negate. Þá notaði bara Nitir Servant. Ég ætla að Prófa special summona Third Elite. Get that extra big monster. Get it gone. So I take battle base. Okay. Third Elite. 500 och get autos. Ég tek þá Pardon me. Já. Það hefði getað takkt það. Okay. Tek þá 2 og 5 Jó, Hún permanently through þannig að það sekta og pass. Provis Stand by main Activate bara Phantom on activation for alla RB cards Þetta er bara stageline Svo activate stageline og það sem að taka eftir Ok, þá ætla ég að þú ert búinn saman hann, þá ætla ég að nota Destructive Garama, your favorite. Shaina bara landabeit Bara 14
og targeta hann til að teika tróðan into the endphase. Svona, til að tróð, hvað það gerist, fyrir greif, set. Svo nýtt chain. Veitu hvað gerist hvað gerist þegar það verður endphase? Það er góð spurning, ég má alveg Hann tók Minflurily og ég notaði Destructive til að þarfa Karma Cannon með Landarblade sem að targeta monster í honum, destroya hann og take control it into the endphase en spil sem er take control into the endphase destroyast the endphase. Já, þú ert að pæla hvort að flugfræðin degi. Já. eða hvort hann fá að halda því. Veist. Við skulum bara finna út úr því. Ég veit það ekki. Sindri að fá að spila. Ég held að hann gerir það ekki út af því að Winfrey gerir það ekki þegar hún er út eftir instinkt. Þannig að hún deyr ekki. Og fær hann þá bara eiga það. Ok, hann deyr ekki, ég skal finna út úr hinu real quick. Þið líkt upp pásategum. Það er alltaf búið að finna út úr helminu þessu. Alright. Og þetta ávari törna reglulega eftir það. Þetta er effektið take control of that monster and destroy it during the endphase. Take control of the monster, destroy it during the Endphase. Þá held ég að það sé fake permanently. Alright. Ég ætla að spyrja einn annan just in case. Alright. En hvað er monster? Hvað er veit að það sé bara monster og hann sé face down? Þetta ekki spikast hvað sem það er. Þetta er alveg interesting. Þetta er hann Nei, þetta er bara okkar tíma. Já, því það er hvað sem er pása. 99% þess að það er bara að halda þess að það Ég bara spá að því þetta er hvað sem er monster. Þó að sé face down. Þú skilar ég alltaf definitely ekki. Sko það eins og fyrir þá hvað sem kann ekki destroyed þá helst og er reyndar endast að springa. Já, það er reyndar endast að springa en er það ekki að prevent destruction einu sinni, það er ekki að það er búk. Kannski næst. Ég meina ef að þú veist þá myndi ég að það er eins. Já, ég held að búk vinda þegar hún er flippað aftur þá er hann svo hún glems það. Já, þetta er þannig. Þetta er bara... Heldur þið Það var alveg nýtt chain út af því að Landarblade var destroyed fænt á til að summon attack. það ennþá turn? Já. Þetta er fyrst þegar maður er summon chainið og nýja chain eftir það gerist, þá gerist fænt á. Og ég summona... Landakennan. Svo Landakennan on summon targeta... Drinver til aðdóna þetta sem þetta Svo þetta er að hormónsmála Drinver. En ég var ekki með play hendi, ég þótt ekki að æsja. Það var bara ekkert um það, ég bara... Það er ekkert aldrei að mæta þetta að vera bara... Já, þetta er komið fyrir bíl. Já! Það var bíl.
perfekt ordning som alla spel. Monta Stageline että Tää ainakin voisi pitää. Joo. No para Mortal Kombat måste man Hand to the Grave. Final boss in there. Och så Stageline. Ég var ekki búinn að aktivita Brúkvís þegar þú það var bara Stageline. So activate stage landing. Some Shepherd's Crew. Activate Shepherd's Crew till att sätta trappen för att backa grepp. Next phase. Svo gaf ég bara Battle-Phase. Hann 3-7, geinar að takja á þeim. Slæp 2 svar, geinar 500 fyrir hvert monster sem ég kontróla. Þannig að þú veist, 1, 2, 3, 4. Precis. Så var du med klar, actually.
börjar med det. Jag ska börja. Vart ska du låta den? Alright, standby. Du känner att det är en norm som man. Ja. Link. Execution. Your favorite mecha bar. Effect. Om man heter det. Þetta er allt í spil. Þetta, þú getur ekki. Ég ætla bara að pulla upp Þetta er basically cannot activate in sprint slots. So þetta cannot negate migration summons. Så special summon taka replication. Yep. Taka set face down och bara se handface. Drop this. Standby main. Kan du bara engage? Nej, jag mage. Bara... Ja, okej, för att fusion. Ja. Han har varit en good target till Vanegate. Okej, þá ger það tarma aftur. Þetta ekki target held ég. Þetta verður negata held ég. Þetta verður face down. Ja. Þannig að þetta geta ekki target. Þannig að þetta verður negata þá. Ég makk veist það. Þá verður það banished. Ja. Då tar bara...
Varmon sem hann Rose. Linka Rose í Meta. Linka tveimur Shimmers í saman Mata Arbyspel. Það fönda mitt fönda til að alltaf að bygga Så one can use it till someone Arby for head someone or randomly or someone till center from Så stegsløgning for som er der. Som er Lambdagen. Og Lambdagen on som targeta raketer at de Vi spiller på Gomes og Cannon orka til að kíkja hendina hérna og svo má ég sem eitt monster. Já, og finna það svo ok. Just really personal place like that. Yeah, I really actually even go to the lower. No problem. It's just so cool to meet fellow guys. Se on bra fotbollsspelare. Hon lägger med det lite. Ja. Så han gick en fantastisk som var där. To be honest, I've never been to a real community before. Yeah, it's my very first time meeting other people that how you deal with it.
It's not popular. You get a display of That's the only thing that I've got, and I bought them today. This one because I really like Orcus and the Iceheart. They're basically my very first archetype. So, and it's my favorite breed, like Arcanate. It's such a breed that they don't have this. Það er ekki target. Gáum svo bara special sem Valka target. Og ekkur Valka target beigja 1000 til að targeta 2 kartir þér og destroya Painter. Space landing from someone else. Go Battles. Han 4 og 7. Slæði hennar. Slæði aftur fyrir 4 og 7. Slæði hérna fyrir 5 að gera 5 monster. Og 7. You get a sweet. You get the negation of the third thing. Já. Það ekki sant? Special undan field, special Ég get að negata Kagari. Já, og haldið hann negata. Já, ég skil. Wow, shit. Það þarf ekki að vera. Vorum við með okkar eigin dæmir í Jafntjökuleginu. Men vad skulle jag säga att vara med bara site-bilder? I get up and recorded. Är du rolling? High roll. High roll. 6 up. Nice shit. Ooh, it is suspense building in this one. Það er 11, ja. Það er ás. Og ás. Ekki að díl. Ég 2-2 dice rolls. Ég fucking 3-1 í dice rolls, sko. Shit. Erum við að spila på Bæjarins bestu? Nei. Ég var líka að halda Bæjarins bestu. Erum við byrjað? Oh my god, við erum byrjað. Ég fyrst. Cat 2. Til þess það. Ég kom á þessu fusion. Þannig að þetta er fusar ekki. Þetta er chillar eitthvað sem svona. Þetta er bara Akkofu. Spencer. Hann er normal. Nota monsterinn. Han får impulsleir, það er að mjög það spila ekki impulses, sko. Ég er það glóð. Alfa Leon. 1, 2, 3. 1, targeta þessi 2 og 2, 3. Það fær menna og hann
Eitt harðið og tvö. Hann Bara þetta. Þetta og sprengimonster á borðinu er option. Þetta er þetta lægi. Þetta að spila pure ork. Veit ég hvort flame eitthvað það. Hvað góður í leiknum hérna? Ooh, $1 million question. Shit. Ég langar að búa, flame alltaf sem að grípur alltaf náttúrulega ork. Það setjur bara stingið. Hvað spels þú? Scroll með smá upside. Men á hvað? Það er bara Rahooing sko. Fuse með deck. Já. Fuse með deck. Skal leyfa þér að taka hérna í úr físt. Ég meina hvað ég geta það. Just a bit. Hann meikar við hérna gúlamenn. Veit að lúfkjör sem hann. Það er bara hinn. Þú varst ekki búinn að gera... Hún var það sem fuseði. Já, já. Hún var það sem fuseði, þannig að hún var ekki náttúrulega. Hornir á takku sem Gunnvalds. Renegade. Er ekki það að target 5-na? Ok, við þurfum að staka það fyrir það. Við erum svo botn til alla bakk. Þetta botn, þetta ekki hann. Hvað er það? Ekki svo við normum Lucas. Alltaf... whatever. Alltaf monster yfir. Þú ert svo fucking crazy. Og það er ekki eitthvað inn í grittinu. Já, veistu hvað? Leif mér aðeins að hugsa. Ertu að hugsa? Já, leif mér aðeins að hugsa. En þá vorum við búin að fuck upp þessu. Og það er búin að líka slaka. Nei, sem er Ok, þetta er það bara eina bossinu. Þetta er það last time song. Nei, við þurfum að... Þessi þarf að vera boss. Ok, enginn má líta á þessu recording og þetta er definitely eitthvað fuck, sko. Já, ekki. Gott þetta er ekki live, sko, þú verður við hálsum. Sorry, strákar! Men... Cut þetta út! Já, kasta þetta. Það er fucking passa, bro. Passa bröð. Trophies. Standby. Main. Combos, spell, DD. Og title. Það er alveg aktuál þegar check it. Dumpar henni. Ja, one guy. Two guy. Hann var bara búinn tókins þetta borðið mitt í tók líka. Bara hefur mitt. Sendu the harpster. Ég er að hugsa þessina. Ég skal stinga harpster. Stinga. Ekki það sér það. Það var Ash, bara eins og við
Tæsi. Damn, God, the kid is good. Ég legg það fyrir sig så normalare. Det bara Porsche och sen bra. Fine. Lite gröden. I go 1 for 1. Very nice. Hur som agent är? Finnish Gears. Jag held að sé ekki það mörg spelsjaðar Han är så pirrande i storm. Ég lite liðið machine locked sko. Det ingen SP, det ingen Axa sko. Han vet inte vad du vet 5 men. Du vet 5 men. 5 men är quick fuse. Make this quick fuse. Jag kan bara samla en. Men det kan vara. The answer meant for the virtuous. Fem spelar den där som sunt. Just gonna put a bunch. Gearswing. Gearswing. Að pæla hvað gerist ef við bara bamsa þessu Endur my life. Getur þú að fætta special mega aðra, I guess? Má ekki mega. Já, ég sé það þessi fyrsta fætta mín á hérna. Það reyna það, sjá hvað gerist. Eða hvað?
Það hlýtur að vera lína. Já. Eða hvað? Skal býða það. Þú er búinn að læra á þetta. That's what gun. Chilling 8. Mátti ekki chilling 8, það ekki búið að sofa. Virkar það hann? Já, það er chilling 8. Chilling 8 not sem 2000 svo. Og svo 4 segur. Killing 8 og... Já, það fyrir next. Ok. Þetta var dreadful. Oh my god. Eat the spices. Absolutely hate it. It is okay, everyone. Is it okay? Af hverju spila svo mikið á Stockholm sem ég planaði ekki hvað ég á að segja? Það var enginn að búast til mér að mæta. Já, hendum í hérna randomizer. Ég veit ekki hvort það er gott eða ekki. Randomizer? Ég veit ekkert hvort það er gott eða ekki, sko. Ég kann það bara búin að vera freeballum mitt, sko. Sjá til. Sætin shit sem ég enga mynd sko. Myndurinn er ekki nefn. Það er 10% sko. Ok, 10%, þú gefur mig með. Ef þú ert með 19 inni og hann endur að supervinna leikinn, það er bara fair play. Fair play. Já. Sett hann shifter. Já, ég satt hann shifter in my graveyard og bannersteg. Ég er svona upside down. My curse. No upside downs. Þannig að hann vil ekki byrja... En þú veist, the thought of it, það er skilur. Ég var að tjekka. Það er dómen sko. Er þið tekið upside down sko? Nei, ég nenni ekki að tjekka. En ég skal byrja. Ég skal byrja. Bye. Sorry, siéntate. Big thank you. Ég heyrði sigh of... Ég heyrði the sigh of doom. Goddess. Give me my selling token, boy. Fúa, ha? Fúa lokkaður hér, sko.
Get wrecked, idiot. Should have Sonic Cannons. Oh yeah. Tell them no school. Damn, got us in. Okay. Some here. Was he kicking in? Yeah, perfectly centered. Já, bara svo next og það var ekki næst fyrir mig thinking. Ég veit ekki það getur right? Ég var alveg það fucker sko. Han är snart still. Så han var inte Þetta quick effect of þessu. Já. Ég ætla að reyna að fara í vatn. Ég með ekki það. Nightmare. Nightmare. Ekki banka neitt hér með. Og ég lengar neitt hér. Já, ég Þarf að gera það Ég var ekki búinn að First og Enlil. Sure. Yeah, on least 50% attached to defense failure. Tackar så mycket. Ja. Satt through. Nej. Fucking joke. And nej. Fucking joke. Accepting me, you fiend. I got it. Kan vi inte lägga med då? Ska bara göra chilling. Okay. Malulu och Ellen Girsu. Hela Balsheim. Chilling. 3 Malulu.
Lulu negatar. Þetta báfaspeld bara. Þetta er sólur. Ég held að Það var í sólur fyrst, þú veist, örgulega var 3 eða? Stoppa Babel, setta kettu, skal negata IP og setta... permanent negate. Þetta er dog og svo bámsast þetta. Þú farð að fara aftur í Memphis. Ég fæ svo sem aftur í Memphis. Veistu hvað kettu og rann gera? Þetta Autofusion, þetta Babfusion. M-Model. Lulu á normal. Þetta er samt að passa. Róði, ég ger ekki það græður, þú bara tekka mig græður. Hún negate perma. Ég náttúrulega má því aftur. Það bara að gá. Four cards land. Ég er með 4 cards og veist með Lulu. Og þetta er getur að hú. Það er ekki dráfis ekki. Hvort allt síðan fusion, það kettu. Þú svarði á því? Stambaði mig? Örgulega target framanna. Opna sjálf og segja alltaf backspell kastar. Takk fyrir. Opna. Getur stoppað það. Ég get tekið eitthvað þegar það er ekki svo fröðis og Gerum það. Normal? Summon attempt? Judgment? Eitthvað ánsaman? Ég er ekki náttúrulega fræðið. Fusar bara Dragotail Fusion. Fusar inn í Dragotail? Já, bara, þetta er bara Poli sem verður að mega Dragotail. Kveikir það. Ég ætlum að smíða hann. Lion. Killing 8. Targetar. Oh, I guess. Chainlink. 2. Örgulega 3. I guarantee you. Þetta var mjög góð 5 mana. Þetta var insane 5 mana, sko. Náttúrulega tók ég burtu everything, sko. Tók ég burtu allt engine. Hún tók actually allt. Hún tók allt engine. Hún tekur bara Babel. Það var ekki cool.
Nei. Bánsaði líka fyrir bara. I like it. Jesus Christ, sko. Þetta var góð hendi samt, við lítur að leiða ekki vel. Já, mér leið vel þannig að Babel að fara, sko. Lá Babel fel, þessu stóru bút. Það var fast ekkur á Crescendo. Þú ert alltaf að skrifa Ræsjál, Dó, Go, Go, Zumba, Baba og Gaga. Right? Þið dekkið þitt nafnið, right? Nei, ok. Draco til bandit. Já, nei, Draco til bandit, don't mix it up. Þú veist, þetta er bandit. Draco til með bandit, þá sem það er bandit Draco. En ef þetta er bandit með Draco, þá er Draco til brandit. Nei, stóra engine er fyrsta. Nei, litla engine er the Wizard, þess vegna það fyrir ofan. Af því að þetta er pyramid, þetta er svona, þú veist, þetta er base. Þetta er, þú veist, þetta er bara less than, og brandit er less than Draco til, það er fyrir ofan. Ok, I see. Og ég get ekki ríft forröndum. Þetta kókasindar var döið! Ég kýs að nota Cyberdragon tennina. Show me Cyberdragons. I roll. Okay. Eitt Cyberdragon og 6. Eitt Cyberdragon. Ekki sínum Cyberdragons. Tveir Cyberdragons byrjus. Rúta. Ég ætla mér að byrja. Já. Við erum tilbúinir strákar. Við erum ready. Takk fyrir. Nei, ég verði spilarinn minn. Það er byrja. Takk fyrir kost. Sure. Þetta er flame-band. Effect of the warrior. Baba Pancho. Parma. Dio. Som annan secondary market. Ja.
No. Yep. Someone X. Excellent. I never played Hero Yep. Sure. Ég skal fá magnum út á Já. Bella. Target, Bell, Valon. Tarpeeksi sättää Raisa Flota. Set cross. Back cross. No center clips, target swap. Effect eclipse target emerald comparison. Emerald effect target Banshee
Standaði mig. Allt þetta rapp. The hate was real. Sorry about it. We expect that 2 players men now. You also use this to shuffle spirits. That's like the whole class, basically. Almost must get this spin side. Turn one right off. Vill jag gå först? Stannar med? Yep. Bra. Don't go over. Check. You're both Joo. En viikon som fjölkkiin. En viikon sen saksan. Joo. Kör John. Hyvä. Saaks hymauttaa?
That was Anton Main. Second. Yeah. Is not bad. No, it is unlimited. Few spyrjandi. So let's see what if looks at the map, use one of the two first if there is any. Choose one of these events to be applied. The third monster is added to the player right with the discard special songs that the third monster to their field from attack position ignoring its summoning conditions. Activate one more character. Activate go after ribbons. I think those also oh yeah. Activate go till upper on map accuracy go. Active take off till upper on map. Ja Hän on ottaa rank 4 eins og level. Hän on kerkkiä osaaminen asemisen. Ja. Otetaan balance. Factor Clipstone, Target, Color Girl og Banshee. Summon Banshee and Banshee Girl. Yep. Same mate. Active Banshee. Normal ice effect. Sure. Sure. Meillä se on suoraan. Antava Rise of Integrity.
Þegar það segir you can reactivate monster it says you can use the same play after a negate activation sem negated þá þú sem playerinn að reyna að use þannig að þetta effektar þig þá activation sem negate að spila No serie. Ja sam pa se kao. Double check outside. Nice one. Ég hef aldrei lesið RP-spil á ævi minni, hvað fólk er að fara að gera? Ég mögulega enda always whole career og mér líður svo illa við því. Það var bara, Ég er ítalan, en ég er ekki að meina það. Svo það fatt. Og mig leið illa að ég tók hann þrisvar í sló 3. Ég vona bara að Óli vinni, þannig að mér geti liðið betur þetta. Ég pray að Óli vinni þetta. Með að við top table matchurum sem það fengið. Það verður þetta fyrir 3-3 sem Já, ég bara pray að make a set. Ég, þú, Sindri, in guaranteed right now. Já, þá mun hann meika það. Hann er 3 wins, right? Hann er 3 save. Já, hann meikar það. Og þeir eru 3 guaranteed, það eru 1, 2, 3, 4. Já, höfum Óli meikar 2 og nokkar mig út. Ég vildi dodga þig allan daginn, sko. Er það tilbúin í stjóku? Yes, sir. Clear it loud for the camera. Það er alltaf að minna, svo lítið stress á okkur núna, það er næst. Við erum day 2 guaranteers. Í main. Það var.
Hann bara mínus 800 Múró Ragekki og ef þú ætti þetta karta bjóða þér að diskarda annars það geta Ég nokkuð viss með hann, það bara effekt á Papa, það var trippið. Þetta tribute á 5 eða herra reptile fyrir Omni. No effect Getting a legal play, light fee. Sequence away. Second. Chain Taylor. Small punish again.
Með 4. 4 hendur. Næstu umhverfum takit IP. Shit. Svo effekta á haba. Þetta prayers á Domsson. Normal sword. Yep. Opening hand. Fuck. Full house. Ég dróð það, ég tótteikaði í play. Tótteikaði svord. Ég tótteikaði svord. Hendurinn var bara... Ég grýtaði svo hard þannig að ég ætlaði bara að góða í IP hana, en ég var að hugsa ef ég kom að sequence, svo get ég góða gömlu bandlakrum hana, saman að hina lakrum og bara meiri bodies. Já, ég var líka bara, ok, ég fæ þá bara, ég veit bara að spila fyrir diskarda en það breytir einhvern. Það var ekki það punished, það var ekkert. Núna kemur ástæðan fyrir ég vil dotsa þeirri. Ég er með ekkert sæt fyrir þau, sko. Ég hins vegar gerði ráð fyrir þér. Og þessu tölni þá Other Monsters Special Þið vilja rítala bara. Þið geta rítalaði þarna. Þetta var... Rítal stoppar finslupartin. Já, hann stoppar finslupartin, en líka bara það að þú fórst ritual úr hendi. Rítala það. Verða þá triple deck. Hann poppar ekki rítalunum. Þetta hefði verið final bara. Hann er mjög hitamis. Hann er mjög hitamis. Og hann er level 4 báðir. Fólk gleymi því. Hann er level 4 báðir. Hann er level 4 báðir, sko. Þetta er lokið. Ég ætlum að byrja. Normal ice resurrect. Hann er að... Það er speciala Raisial deck. Ég veit svona cirka hvað allir gera, bara ekki fórgera hvað. Ég veit að X er bestur. Ég veit hvað X gerir á það. Star effect til að setja Raisial blood trap í. Án special summon. Já, geta ekki nefnir. Fylgspilið er detach til að negata monster. On resolution of monster version, ekki chain. Duo eða Gogu. Hann er detach 2 að 2. Já, frá Enrir eða Kussi. Eitthvað The Warrior.
til að senda eitt út af til að passa sig sem level 4. Expert Gloves að þið control Dodo monster til að spila sig. Full grave? Já. Það eftir að nota extra Belfast. Activate door. the sound effects. Það ekki detach cost? Nei, það ekki cost. Af því að við vitum ekki hvað hann detach á. Já. Það líka, ef ég geita það þá er hann ekki materiál. Það málið. Set one pass. Då set hendur Greifur. Greifur fæn. Það er líka lagt á þessu. Góðan export. Ok. Hendin trakt sveinum. Já, dróna hendið hérna. Já, það líka. Hefðu þið átt hann í geita, in hindsight þið átt hann í geita, bellið, summon, það verið með extra C-material. Það var það spilin inn í. Það í spilinu inn í. Það var sem ég var að hugsa. En bellið tók mig þarna, en það var með fínur aðstæður ennþá. Lavagólen. Defense, okay. Nice. Satellite signal. Resolution. Rescue. Þú kannst syngt með drollana í þessu sko. Þetta var sko alhamdulillah sko.
Greifur. Ég held að öll spilun á höndunum minni séð alla kart, sko. Alltaf ég spara drólana fyrir mótudaginn. Já, ég er búinn að vera að dodsa dróla í dag bara eins og Mike Tyson, sko. Já, þú líka lagt að þessan á, annars hefur verið drót, þannig að þú dodgar hann ekki, þú... En það ef ég counta hann þá er það 3. Já. Þá góð ég drakk. Ekki alveg strax á hjá mikið. Svo Fekta Lurry. Jöp. Nikka Lurry. Yeah, sure. Can be destroyed by attacks or effects of markers. You can double negate them. On Sun. You can send one of those cards. If this card's Svo Engraver Target Lurry. Resolution. Það varst að reyna að nota þetta og síðan destroya það. Sko við hafa. Og varst að reyna að nota þetta og sökra þetta á sama tíma á... Very good. Síðan destroya síðan Kína það við effektur á þá hefði ásvöldra sólvastir og síðan hefði ásvöldra The bad one. Nej. Spurði ég má taka tillbaka en nei, ég fucked það hérna. Það fægt til að searcha það, það ekki special. Smáblöðin. Tökum það okkur. Searcha mér að. Svo IP.
Normal go-go gave make effective special attack. Non-warrior go-go. Is that Reborn? Sama. Reka ekki. Nei. Jú, þetta er líka vekk við þér. Til að special summona sig Í lár 4. sem level 4 monster. Það með greið og það. Scissor. Get destroyed. Það er ekki. Jú. Það er mikið betra. Nei, þetta var sögum stað. Þetta er Hasha. Það er bátur. Opnaði trappbólið og 3 af engine requirement brickunum. Eða 3 engine requirement bricks. Það var bara ekkert handra og þetta var bara, þetta er mjög bad að pusha inn því að þeir gera ekkert nema þessi botustarðinu. Já, ein ástæðan við eitthvað hvað eitthvað sem gerir er út í að grænda þetta nýjasta master tournament og þetta er þetta loner deckunum eða þú pickar extra C's. Jep. Jesus, ég þetta þetta. Ég íkvaði normal sword en þá hafður IP-að það. Já. Það er IP-að það og ég hef verið á sömu stöðu og ég þurfti að stikka bodyi til að geta notað þennan sem extender og þennan sem extender. Ég hefði örugglega IP, hann er með allra effektum saman. Já, normal effektum. Ég hefði IP eða gert það, ég er búinn að vera að gera það eins og mútið orkustunum. Girso, það er ég búinn að vera að pjúrja. Ég hefði gert eitt af þessu. Sko, það er fæn að þú pjúrjar það. Pjúrja alltaf all the way. Já, pjúrjar, destroyjar. Já. Ok, það er ekki fæn. Það er okkar ég er búinn að nota þessu til Girso og eitthvað. Já, en þetta er bara unfortunate. Ekkert sæðing. Ég veit bara með hann að gaga dæmið. Ef ég næ að poppa þá áður en þú meikar ekki að segja nút að þessum detach-effektin eru bara mér finnst það að vera svo fucking banokk sko. Líka bara ekkert sæðing hinn handra, fair enough. Dróð tattið. Eins og ég segi, ég er að dodga droll bara hana generational one sko. Ég er búinn að taka dróðbakkamann í dag. En ég veit, ég er að fara að mæta morgun. Ég er að fara að dróla þér alla vikuna sko. Ég var dróð tvisvar með sama dróð. Ég physically ekki sama dróðum. Þetta eina sem ég gemd inni var nippin sko. Við munum sjást á morgun nú. Nei, ég er svona droppa. Ég veit nefnilega ekki með þig. Ég sætaði spál í ultimóti. Ég veit móti venjulegum ræsu og sökkarspólum sko. Ég veit ekki með Gagaga version ef það er betra eða ekki, en við tölum það eftir morgundaginn. Já.
En ég veit alltaf frá reynslu spálífílar eins og mest dead card á plánetunum á móti Ræsjúl. Nei, það gera eitthvað mjög weird kort. En Drake Hotel, Generational Runamate, sko. Double Psych, það líka. Já, þetta er bra. Já, hann megin. Þetta fyrir Drake Hotel. Ég ekki búinn, sko. Þetta sæti á þetta, ég bara sæti á fyrir Drake Hotel. Ég ekki bara sæti á fyrir Drake Hotel, en mikið af staffinu mínu Ég með landsið og ég vissi að það myndi alltaf vera 2 ár. Ég hefði glótt að gera það, ég var svo ákveðinn með, Út af test, hann var eitt af testing-görunum mínum og hann á orðflug og alla leikina móti honum, ég var bara eitthvað, ég verði eiginlega að geyma landsið og svo að 50-50 ef Ívon myndi mæta. Ef að Luna læta hlutur? Já, ég var terrified það. Ég var með Snatchy, ég var með Cherrys Líódansar. En í staðinn Vósu Lávagólan bara aðeins meira svona generic. Allir físustokkar, ég held að ég gæti hittað betur Hitsu, að geta hittað það pælingin var að geta spænsa spellum. Ekki að þið kemur ekki tilbaka. Já. Bara spellum kemur ekki, getur alltaf spellunum úr band. Ég vissi það nú ekki. Purple-gaurinn Ég held ekki að þið hittað bæðans spellunum og krifla grængin. Það var pælingin. Já, að targeta mitt svolítið í kartinu Graver Banishment. En rítalam, ok, það enginn að spila pure mid super. Þetta shuttar off alltaf hit engine sem þessu verður að fara að runna. Og ef þú ert með 2... Rítal plus normal fúa er full combo. Þetta er ekki það versta. Þú getur definitíð spilað í gegnum pure mid support með ekki þinni gas. Ef þú ert með rítal bara gas, þú getur spilað í gegnum mid support. Já. GG's. Ég hugsa maður ef ég kemst í X og ég win this game. Já, það ég spilaði á móti Mitsu Racial í Mastodor, Hreinur. Hann var að spila Mitsu Racial eitthvað annað líka. Já. Og bara, ég náði að spila í gegnum, ég gerði endbórnum mitt, spilaði í gegnum fyrstu 5 spilin hans. Og ég var eitthvað, hann er done, og svo X-tar hann og ég bara... X gonna give it to you. X gonna kasta aggregator og ég bara ganna. X gonna give it to you. Start the time.
Er single elimination thinking? Ertu að Sviss á? Já, það er hvað það sem Sviss. Nei, er það að gera Sviss á Winamax? Ætlaði að gera það? Skaldráð. Það er bara þannig. Sem að sjálf. Það verður bara 7-4 nú. Ok, það verður Sviss á eftir. Han är bara rensad. Han är slipper. Nej, det går liksom. Alltid går rätt på sådana som är cheese. Då ger de så typ. Romis. Standby. Og ég veit bara Ritual og Hafa. Já. Já, visst. Já, ég veit Ritual, Hafa og ekkert annað. Hands með svona cards vonandi í hendinni. Komum. Boys. Can't do fine. Það er skóverumáttur. Það er Siggi, Helgi. Þegar þú spila verumáttur? Stefán Blóð spilaði ekki lengi. Örgila og Fjusa. Já, ég er öfnum en hvað er þetta aftur? Fjusa. Hvað sér? Örgila, Fjus. The Menster. Sanns hvað er Chainlink sem var hérna? Það verður hann Ring Bye. Chainlink 1 af Falljón. Það er að geta Droll fæmana. Chainlink 2 Örgila 3 fæmana. Þannig að það var bara setta. Það er dregan, þessi settar og poppar spila hratt, non-targeting, þessi settar bara dregan til spila. Og þessi er alltaf þeim Droll og fæmana tilbaka. Ég er með ekkert svo. Já. Skriflán. Það kostar. Ég er með ekkert svo því heldur. Ég taka á það. Ég eftir að resolva allt mitt og ákveða hvort ég diskarda fyrir. Ég ætla ekki að diskarda, ég leyfi þér að geta setta í trem. Í rauninu fyrsta sæti fær að velja móttu, annars sæti fær svo að velja næstu móttu og sen senasta móttan verður raffuleg burtu. En fyrst og annars sæti getur ekki fengið. Sting og Flame. Þetta er basically DD Crow og þetta er basically bara spilningið. Já, það verður Ring Bye hvert round. Getur verið bæ öll randið.
Sæki þessar fróðfæri. Og nú koma hann ítrykkast. Þá round 1 frá Helgi Kristmundur, Ívar Siggi, Janis Nei! Eina bætt sem kveðar úr bæ. En það fritt. Oh, trust me, Ritual double half. Hvað mörg spil? Það ritual. Special. Það enginn yngur Ekki búið að leysast eftir 50 mínútur. Og já, með byrja. The Goldster. Chainlinks vel bra. Bara ég glemdi að Valion. Og svo Palmset og ég sprengi hann. Af hverju ég svona? Þannig að hann þarf kannski að fara í 10 sekundur eftir smæk að sækja eitthvað uppi. Pabbi kom hann og nennir ekki að fara niður. Það var á hlað. Ég held að hann myndi meika áður en á móti myndi byrja sko. En ég samt kortir í að gera smá. Örgil alltaf setja hennan á í hendurna og hans á botni. Set, þetta attack versus bounce. Ég held að droppa, nei ekki droppa, gefa leikinn með það. Já, Sprixel sem þetta og gamsa sig og þá það ekki. Það er game one. Það var game one. Hann fer alltaf að sækja eitthvað. Farðu það samt, við erum að enda. Ég kemur til niður í að gefa game one. Oh my god. Ég dró my droll á móti Mitsuru. You're getting too blood. Ok, Mitsuru þú veist, veit ekki eins og þetta sé orkustækla sko. Þetta er Mitsuru ork? Jú, ég sá það hjá Ívan. Ég held ekki að það er engin side batteries fyrir orkust.
Þetta svo að taka post-match viðtal eða? Já, þannig geta fyrsta spilið sem Það fara mig. En þú náður þessu. Ég heyrði aftur tapa ekki. Tapa ekki. Fucking shit up. Ok, streamur hluti 4 mínútur sem við byrjum á fyrir bara recording. Oh, fair enough. Damn. Heavy. Sidemen svona prepared for Okay, go first. Very nice. You're coasting. Nej, jag kan inte gå. Normal. Jag ska få bra. Ja, det tror jag var basic. Det är det. Vad säger du att du går? Alltid i botten. Eller fan.
Back in here. Þetta bara unfeelable. Já, mér sé bara ekstra. Sure. Hann vil að skjóta á núna fyrir hvert rekki sitt og hann mátti skjóta rekki. Og svo 99 sem sé reyndið sem var asteroid, hann var ekki að monster og það Nei, bara einu sinni Þetta Link Monster. Mátt ekki mega IP með Link Monster. Það frekar viss. Já, hann rétt. Ég sér ekkert annað. Já, ég má það Já, bara. Hvað gerðist? They follow it and they use this sort of a battle card effect. Nej. Jag ska läsa landskapet. Måste jag halta om Spila með döðlur hérna.
Þú ert með hversu mörg spil? 3 og ég er með 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Það ég ekki skilja. Trophies. Stammaði. Sverða ekki spila fútbol á móti þegar ég fer bara heim. Ok, hvernig get ég látið hann draga eins mikið ég get? Ég læt að hann draga eins mikið en ég getur. It's fine. Ég ætla bara að weekend have it í ljósið sem bara ekki. Ég er surprised og harður að ekki Babel. Eða hvað kemur aftur þetta? Þá hefur við alveg það, það er bara að gefa leikinn. Gerum Normalson og effekt. I'm fine. It's a new change. Chainlink 1 Arthalion. Sjá hvort þú blæði hana með það. Chainlink 1 Arthalion, targeta Lucias og Malulu. Chainlink 2 Malulu, 3 Lucias. Lucias er bara set, Malulu er set og negata face monster á þínum velli. 1 til alltaf 5 þessum, 2 þessi til þessi. Hvað er ég að hugsa? Já. Megar Einarsson. Ég er stólað á Lucias. Það með Keldur og stólað með Lulu. Negata hann og og svo resolva Arthalion, sækja my boys. Eitthvað á resolution af þetta. Fá gera Hvað gerir maður að bara Chainlink 1 örgjur það. Setta og poppa spelka. Var það törna sér? Hún má setja sjálf sér á botnin til að dreika til spellkastir tilbaka. Það er 1 Lucias í greið. Það er fæn. Ég springi innan fella og fæn með Hvað er ég komin í mörg saman? 3.
ekki að spila í Nipster. Gerum svo kettur. Og ég ætla að fjusa Ég ætla bara að fjósa yfir Ég ætla að hugsa já, 5 mennar. Bara setta. Hún gerir ekkert auka, bara setta. Ekkert auka text á henni. Það var slá mig fyrir geimir. Út er það ekki en tragic. Ég gæti sett lethal á bord ef ég spila í neil, en þá tapa ég bara þessan. Örgjörn, botna sig illa, spelgastir illa, targeta hana 5 mennarna. Á ég að spila inn í það? Nei, kannski er þetta lethal og ég bara reikna í það. Förum í battle. Sláum hérna fyrir 1200. Það er ekkert banist, þannig að þetta er 3000. Er það kannski? 3000? Já. Og síðan 1100. Þetta er svo lítið. Ég var ekki með nipplöndu, sko. Ég stætaði út. Hvað var þetta grip, sko? Hvað var þetta? Ég held að koma frá Durs og það var bara heilin á mig. Sko, ég var líka bara með 1 push svona fyrstu 4 drói. Ég var sko með, þú veist, ég opnaði Double Ash, Droll, Fúa og Fallen, ekkert play. Og ég, þú veist, og Fúainn dregur, þú veist, með Mululu, Lukias, Fallen of Albas. Ég er, þú veist, ekki að spila neitt fyrir ná svona drop 5, sko. Þetta var svo Þetta var amazing, ég er glaður að þetta var tekið upp. Ef það hefði passað ekkert ekkert, þá hefði ég passað tilbaka, sko. Post-match pro tips, þú notar náttúrulega aldrei gúlamenn til að bóta. Nei, ég vildi geima núna fyrir Catfuse, svo ég get lúst lítið. En þú getur það svo ekki. Já, ég hefði getað síðan eftir, já, ég var búinn að í hugan mínum hugsað, ég ætla ekki að gúlavel poppa hann út að ég ætla að nota hann til að geta fjúsað með kettu. En ég hefði síðan bara að poppa hann eftir. Já, það er bara dingus move, en þetta var lítið lenni með hann, ég þurfti ekki að gera það. Ég var að spila í kringum... Ég veit ekki aftur, ég lefði á mótið Toppir, og ég er fúsaður. Toppir, ég er ekki fyrir topp 8 manni. Ég er bara ekki sagði sjónu að chilla. Nei, ég veit ekki okkur, ég er fúsaður það því að ég þarf að gera aðeins meiri calculations, þá bara virkar hausinn á mig. Alexander. Lifið það? Það var í Sikori. Oh my god, man, it's getting spicy. Halló. Hann er vitni, ég þarf að stokka alveg hella vel út að hann var að dagsækja mig. Halló. Við erum náttúrulega ekki time, þú veist. Það bara að spila á pace og það er gaman. Svo kemur þú að eðilega hvað er það? Ég er að vona það. Ég ætla að byrja. Hvað er þetta? Nei, ég held að spila það. Hvað er það? Ég held að spila túdrengur. Of course. Ég er túdrengur. Spilaði út svona Jurakkfæðir. Nei, Jurakkfæðir. Það kallir þetta Jurakkfæðir, ég er alveg frekar mikið... Það er Fire King. Það er bætt við Jurakkin í nafnið og... Já, takk, Fire King Jurak, það er ég. Fire King Jurak. Jurak er með 2 R með það ekki? Jú, einu sé. 2 G líka. Nei,
Þetta verður cuttað út. Þetta er cuttuklip. Svo þú ert rauða megin. sko. Þú ert rauða megin. Yes. Cooper. Menn eru poor, sko. Það er bara kortir í það, sko. Nei. Væsir sem verður beðið að fá nýja slífs núna. Ég er bara poor, sko. Þú ert það okkur að kenna. Ég ert að selja orku, sko, ég getur bara gæstríði, sko. Ég gæti ekkert að gera það. Ég get ekki það. Þú ætlar að byrja? Yeah, of course, man. Þú lukk dugulust. Rikka það. Er þetta Arsenal enda þessi season? The Bricks, sko. Sanctuary. Dynamite. Active dialogue. Yes, sir. Poppa Ponix með Ivan. Já. Ykkur Rúnik. Það var mjög gott að ég spila líka mútið Kára. Ég kann ekki líka mútið ekki. Þannig að það er ekki útskýra mig. Þetta er Bridge. Nesk. Takk til Vegum. Þetta er unknown. Right. Það Shayna Kolba hérna. Ég er búinn að draga Kolba eitthvað lút. Þetta Hapan. Ok, hann er once per, þetta er revealið hans er once per dur. Speciala Mitsurugi, level 4 monster og tribute honum strax. Og þeir eru allir með effekti að þeir eru special eða tributed. Þá alla er, einn er spell, einn er monster. Speciala Sachi, við sama effekti tribute honum. Og effekt á honum er alltaf Mitsurugi spell. Assa það, ekkert. Ég er að draga upp í kastum.
Þeir eru þetta ekki on field. Þeir eru ekki on field effects, right? Hann í hand eða grave eða ekki þetta. Hann fyrst rauð på ballakarten og sjá hann tilbaka annan Fire King og non-targeting combo. Bara fer hann upp svo þegar hann þarf líka maður. Ég var að góða fucking dömmi. Það aktivita Discipline. Nýju chaini, börja effekt. Þetta special effect. Hvað gerir hann að þér? Hann má shuffle og light fiend til að special effect. Svona gerir hann. Ef þú ert með link, þú mátt, linkanir með að kvippa sig á hann og þá má hann non-target poppa. Það er ég líka gerir. Þú vanalega notar linkana í eitthvað annað. En þú veist, þú getur responda við On-summon þessu að því að Sanctuary. On-summon þessu Sanctuary. Sure. Þeir eru hækkar honum. Nú. Press er alla Mitsurugi deck to hand eða taka 800 special Mitsurugi på hand eða greið. Ef ég tributa Reptile og maður gera bæði. Ég tributa Futsu fyrir kost. Og svo hann í nýju chaini. Hann má adda hverju sem er. Aram að soffa þessu. Tek 800. Og hann mjög góða aðspásu með en núna er hann turned off, allir ritualanir með allt til að speciala sér, eða eru trippildur, þá er hann turned off. Góða ritual til að summon úr hann, þannig að þá setja ég materials og greið. Ég vildi halda ekki Það er eitt spil sem þú þekkir, Serpe. saving it for the right moment. Með 200. I mean, popping the cartridge is the best thing. No one field, hann er mínus 800 attack, en hann er ekki með activate attack. Svo ertu með þetta fara í greið eða ekki? Jú. Svo, on summon og svo chain 1, chain 2. Summon að gera það. Hann summona sig. Summona sig og hann addar þessu eftir på henn. Sena það. Sena það. Kýrum. Kynna það. Það var einn. Klára þitt. Summon og afturhand. Effekt á hann. Summon að tilbaka. Það segir það? Já. Summon að tilbaka. Þessi er ekki með. Hann er með send direct fire deck. Þegar hann er destroyed. Effekt á Onyx. Til að senda í greið, right? Til að poppa. Til að destroya. Destroya þetta. Destroya. Og ég oftast ekki bara Hann er reborn. Nei, summonar 1 venjulegan Garúna stack. Já. En hans effekt er bara ef hann er destroyed, right? Já, þá er hann stand-up phase, bara næsta stand-up phase kemur hann tilbaka og destroyar þetta. Já.
Fun. Já. Svo hérna. Eitthvað ég aftur það. Fucking Skype Target það 3 og það 3 tendurstróðið. Þetta er í alveg eldgamalt. Þú skal start frá 2015 og ég skal start frá 2019. Hann plussar í að tapra. Já, hann plussar 400. 400, 300. Hann er mínus 800 þarna. Hann er mínus 400, 2-3. Þú varst að tala þetta í fyrir mótin, ég get ekki aðra massa. Nei, þú getur ekki aðra massa af því að ég er frá destroyer. Hann er góðan líka. Það var bara chaining 1 kýrin, chaining 2 litli kýrin, sem 3 konus. Það er samlega. Menn líka hafa diagram til stoppnum til Kýrin sem við. Það er bara að draga 4 spil og bara hafa. Já, ok. Arvataðgreif og stóru kýrin sem við. Hann er pop á field eða hand? Field eða hand. Hann þarf ekki í þetta poppa lengur. Bara þegar ég aktivita hann þarf hann að sjá annað fire. En svo ef það fer á vellinu þá má ég færa samt í þetta. Og effektaborðin sem ég sé. Til að það. Þetta skæpa. Ég góða samt. Þið með empty board og með saman að 0-0 light fiend token. Linka því. Nei. Nei, ég segi actually nei. Lenka um að það. Ef ég sé því... Specialar fiendsmith. Já, nei, ég er ekki... Trippið þér að sér það eitthvað? Já. Trippið það fyrir kost? Já. Það er það. Það er Phoenix. Heyrðu, það byrja á þetta. Oi, the guy. The fucking man. Það er góða greiður að það. Larry til að samla. Og Requiem og Tactics. Genna 600. Battlefish. Slaði. Líka þegar þetta ströfur battle. Nei, ég er búinn að tapa þessum leik, sko. Fyrst á rata? Já, veist. Ég er að fara að góða hérna, sendi greið, en ég ætla að finna það. Hvað er geitar og annað eiginlega? Tók ég eftir í Requiem. Þetta er að fengur, sko. Þetta var sögpointið þegar þú góðar þetta, sko, Skype-urni, sko. Já, Skype-urni var ógeðslega gott að náttúrulega tripp að toppa 3 og vera með baby-kýrin til að senda Arvataðan og Það ef þú er ekki gert á þarna, þá topaður þér, sko. Já, ég sá það fyrir. Það næst kemur út Murakumo og þá er þetta dún, sko. Ég veit ekkert hvað það gerir, sko. Það er eiginlega the kind of crazy party. Ritualna mínir gera ekki neitt fyrir utan 3 og 2 bíl. Hann gerir everything, basically. Strax að hann kemur út þá er ég gaming, þú veist hvað Fiendsmith gerir. Saman að 1 negate eða... Vístu ég veit ekki hvað það er, actually. Eða þennan. Þú veist hvað hann gerir. 2 warning. Sides fyrir það er ekki. Bannist til að rýbúna ekki. Actually. Ég er actually með side fyrir það. Crazy Kindi. Jokes, what the fuck? Ég var ekki að búast við þig.
If you have asked me, 1-0 Arsenal. It doesn't specifically say send cards from the deck, even though you can fusion by sending. Really? I think so. Can you ask random fusion? Yeah. It includes hand or the hand or deck. It's the most asked card in the game, basically. Really? Yeah. I thought it had to say send cards from graveyard. Okej. Ertu búinn að setja hann? Já. Checka real quick hvort ég hef nokkuð sett villan á pæli. Ég hef þótt í síðan nota fusion duplication, en það gerir það What the hell, bro? I'm going first. Classic brandari. Það var svona 5% partur af mér sem ætlaði að púla upp með Nei, með þarna main deck eitthvað, fattar ég, svona ógeðslega góðan go first deck og svo tempa í enn sem side deckin og svona bara spila Dragon Link og svo side deck. Það var Mitsurugi player sem gerði það í Peru eða eitthvað og Mitsurugi notar ekki extra deckin þannig að hann var pure Mitsu side deckin og tempa í. Það var svona based. Það er based, sko, ég var alveg low-key í það, sko. Bad decision, sko. Ég er heimsk, sko. Ég er heimsk, sko. What a beautiful world, sko. Memphis. Til að turna það á engrave. Til að sofa það? Nei, til að adda spenninu. Það er Gucci. Attractive. Attar diskottar. Diskottar. Og nýju tseini, það er lúrið að segja. Það er gott. Góð hlúa hér. Yeah, maybe if I can. Kom bunnir. Talents, Andri. Segðu þú rólar, ekki ég. Lesaskæpar. Það þarf að vera fæðir raunmasters. Þá ætti ég að returna... Ulkarix. Crazy card. Vilkussi, sko. Og núna góðum við Rage. Núna góðum við Goblin Mode. Think. Eitt. Equalizer, sko. Slaka, það er ekki búið, sko. Það er ekki búið, Þú ert ekki að spila í gænum það. Þetta er ekki búið fyrir það, það er að síða sig. Fægt á henni til að dumpa. Brýta. Harður. Það er ekkert á leiknum, right? Nei. Með engrave eða botn. Þegar þú normúlega special eða bara special? Þú svo þess að en normúlega special eða bara special? Það er special. Þá má ég senda þín sveið í grave. Extra sauce. Spectla quick. Fusion. Kæra þannig Sarthors. Búinn að vinna alla leikina sem fyrst þetta. Þá góð ég engrave effect target. Sissi.
Keep it. Mirror, mirror on the wall, Chelsea's gonna attack the match. Hapa til að ding. Förum rætt í gegnum þetta. Já, allt góð. Ekki stress. Ég nokkuð búinn að heppin að fá ekki fast play warning, sko. Það mótið, sko. Hvort það fá kjaft warning, sko. True. Talking warning, sko. Activate var saman hann. Ja, det kommer. Someone, tack. Annat. 22. Nota ég field som det där. Þetta kannur svo þess að þetta Já, þetta svo sem að læta með diskartaðast hann Ragekion saman líka en það ekki það gott mót to be honest. Rageki crazy, ég myndi Rageki mig every time. Já, sér að segja, þetta optional svo. Já, þú verður eiginlega að gera það, sko, every time, myndi ég segja. Og núna broken parturinn affects, þannig tribute til að fá þetta. Ég startaði tournament á einhverju, ég rækni núna á hana. Search segi Parmesan. Special normalara. Annata monster. All of my breakout board is right here. Ég bara að setja upp no one gates þá getur það ekki, to be honest. Það bara monster gates sem klompsir á þetta, ekki? Það ekki sem þetta að diskarta einu fyrir. Það er Luigi, sko. Ég að beita mig að gera eitthvað. Það trafni gates hérna, sko. Mirror, tribute hann. Omni. What the fuck? Svo ekki svona Mitsu á öllunum, ekki? Ég þarf að tribute Mitsu, það er Omni. Svo, það er það. Go. Crazy. Stand back. Sure. Main. Sure. Roll Mega. Temptar du battle? Temptar battle. Ég temptar for battle. Þegar þú reynir það IP MVP Moses Gorgon Hvað er hann? Bakuska í sónunum og það er mig ekki að takka þetta Nei, ekki að takka Hún er það Það má að taka, hann verður bara getið ströyt Cannot attack Cannot be destroyed by battle or monster effects. Nei Cannot attack and react with effects on the game Right. Þú setti eitt passa Það er enginn time og það er að sjá hvort þú fuckir upp Það væri putið þig on the spot, sko, ekki klúra þessu
Já. Hvað er ég að stressa? Já. Bara stress machine. Stress machine. Er það þannig getur stróið? Já. Það er frísum með þessu. Já. Ég átti að gera eitthvað hinn daginn. Ég held að skipta ekki miklu máli, sko. Ég er að enda á einum Djúrak Megalóðina, sko. Ég er góð í Battlefield. Slæð fyrir 2-8. Allt er mínusotar. Já. Gerum við á 2-8. Ég ætla að Kings. Tjónika 1 og Þegar hann er destroyed, hann sendir Djúrak extra dekki að þetta. Fórstu að diska? Ef ég vil nota það? Ef þú vilt nota það. Slæði fyrir 2-4. Tenta game. Tenta eftir þetta. Ég tjekka það myndi fólk þetta ekki. Nei, það fokkar við var út af því að ávíslega ef ég destroyi hann byrjaði triggers á þér. Í þínu törni átti ég að gera hana, spessumara hann til að senda einn greifar og það einn greifar getur sendað úr greifar. Það er ekki destroyi. Já, það spila ykkur það. Það var smá goblin mode. Varst svo mikið goblin mode? Þetta karta er fucking MVP mode sko. Líka þegar fólk með bad handir, normal saman. Ég get chain á IP, þannig geitar effekti. So gussi sko. Þetta er restaváðin sko. Þetta er restaváðin í dekkinum sko. Ég har sagt en 6. Það verður tidy. Ég er actually með alveg sætur. Go first sæti mín saka S. Ég er eiginlega bara 0 þar sko. Good luck duelist, svo ég bara, Kannski. Nei, ég er að fokka. Ég var næstu búinn að tála eitthvað. Þetta er á. Ég segir alltaf leikin ef ég hef gert það og dreigið þessu við. Ég var ekki pöðnustöðan það einu og Hvað var ég á þetta síðast? Það flú í höldinu Benny. Já. Literally gerir ekkert. Goblin mode. Dró mér hérna Bell. Hún samt lengi. Þannig hefði ég getað látið þið tappa. Hælsjöfla sætt ekki. Hvað er skútið? Þetta
Þetta eitthvað sveit. Þetta ekki randomness. Hvernig skil? 1-1. Chelsea Arsenal 1-1, hálfleik. Við spilum fram á 90. Það engin uppbóðartími núna, sko. Við vítaspyrnukeppni. Uppbótartíminn verður törnum mitt, sko. Nei. Geta að byrja. Búast þið því? Mástu búast þið því, actually. Hjælt á steinu einu spili. Norconnects. Fætt. Destroya 8. Destroya 8. Doggy! Hjælt á óvörðinni. Never punished. Hendi minn actually fucking gassed. Nei, ég meina maður sko. Þessi Myndirðu trúi þessu? Kallinn second seed, sko. Erfitt að trúi þessu. Attackýrun. Yes, sir. Þetta í mattsæðinga? Game 3. Ég veit að það gerir því top 4. Garonix. Garonix, til að, já, destroya þetta. Saman á sig. Ertu með eitthvað spóns á því? Já, saman á sig, já, hann veitnir svo, já. Þetta Garonix. Fæn. Já. Italian break. Mount Rebellion different dimension ground. Kýrin effekt. Já. Fæta megaló. Senda á stokk eða ekstra. Þannig geta special en hér sem hann líka. Þannig getur einhver saman. Já, það ef hann on field, já. Þetta taktikum lúkið. Promi mami. Takk á promi. Takk it. Já, ok. Hardly working. Thomas, hvað ertu búinn að vera, bro? Meiri flower tattoos, eða? Dreg. Úf, ef ég tótt eitthvað fucking... Hvað sagði þetta? Tingalíkir. Tingamajig. Ef ég tótt eitthvað kolbæði hana, ég hefði actually byrjað að hlaupa út næginn, sko. Þú ert með 200. 200. Elsku Ásturíki. Ég ætla að fara kom þér random fact check Hann í töskunum minni. Blá töska. Rappar Jónvald. Sýror. Hvað spila þetta? Abakiri.
Við vitum obviously hvað ég var að lesa, sko. Ekki stress. Hoppa, ding ding. Þannig að special. Það vel. Spelka. Til að tappa litt. Þetta ekki ritual. Hún searcha bad versionu og ef ég gerði þetta var ég örugglega búinn að hardra á því. Græfafækta hennar líka er óvisli bara... Þegar þú summona monster og það fær á mínu öllu má ég taka það bæði poppa og summona hann bara. Carded man, sko. Þá góðum við í ritual til að summona hann. Ég ekki með tappana, hvort ég í greifana. Eftir að hann kasta Það summona hann. Þá getur trippið þá nokkuð látt að verða ekki það. Það hægt að hans. Þetta ég má diskarda allt annað á hendi. Þetta er in-archetype Kaiju. Þetta er Dogra. Ég ætla ekki að gera það. Diskarda ykkur. Já, fænt. Til þess að summona greið. Nei, til að Robo boys. I gave this all of my basketball. Love of the game. Love of the game. So we're dribbling. Ég var að pressa fyrir einn að písa þetta lækni. Alltaf ég var að spila mitt svo mikið í Dortmund. Og við dræðum, veist ekki hversu hvað stræð ég var. Alltaf leikin er bara Það reyna eftir að battle. hann er bara cute run. Það er battle fænt. Frjóðsveit. Ok.
Tek tónleika sko. Monster sem geta ekki svo battle torfið og geta ekki taka hana því. Og monster gate sem non-target touchar monster sem quick spil. Þennan stóð. Ég bara ekki goofer. Vídeó faktisk. Poppar að það. Það Olkart. Ég fekk lyfjaprófi. Olkart. Fætt okkar Unix. Ég bara gæna það. Hvernig sendir þið? Likely sko. Hvernig er bæn? Bara hrós eða? Jú, hann var með Game One lockda og hann döngaði því sko. Olkanix. Í rusli. Ég var lengi. Ég var bara með þetta. Ég vann. Ég gat ekki Við sem ætluðum bara eitthvað að vera hamingjusamir og koma svo dag 2. Já, við erum gaman í finals og Winnerbreak góða leikur samt, þetta var mjög erfið leikur sko, what the fuck. Impulsið bara... Impulsið ef Impulsið góða through, þá góð ég full Fiendsmith combo og forsaði ég að gera þetta. Ég vann. Og þá er ég ennþá með Spáli, Reborn. Já. Impulse vann við 9 að dekki með og þetta er fyrsta Impulse sem er búinn að góða á mótum mér. Ég líka beið bara eftir að þú myndi gera góða reaksjónir sko. Þú veist, bestu chokepointin í dekknum er þegar ég ritsjón á setna skiptið, þannig að því ég nota völlin, essa það, eða Impulse. Já, bara með Impulse, þetta er single hands of sko. Ég var líka bara, eftir ég gat ekki komið sér Fiendsmith komboði, þá var ég eitthvað, vonandi er þetta handtrapsið um það, ég var að vona um þetta diskardaði og þá var ritskurinn í ofninn ekkert. Ég bara Sætin voru mjög gobblin nót sko. En ég þurfti bara að býða til endfeis og ég þurfti bara að láta Meteor komast í gegn saman það. Gauð, glimti líka dogar og inn í stokk. Það var crazy, ég tók út eitt svona sko. Nú er típist að the downfall starts here, the win streak is over. Zombie playerinn. Núna þarf ég að grind, oh my god, ég fór vinna nóg. Og spurning hérna... Tökum ég og sendir ekki smá pásu það? Þetta var það sem ég sett hennar mótið. Þá pásu núna því getið spila núna eða viljið, en eða viljið þá getið þið líka að tekið pásu til að hérna 100 losers. Guaranteed í hvað? Top 4 eða ekki? Top 3. Við erum guaranteed í 3. sæti sko. Ég þurfti hennar leik sko. Þegar þú tapar winners bracket, þá ferðu beint í að móti þeim sem að vinnur. Ég þurfti hennar leik, bro. Top 3! Woohoo! Ég spæði að droppa sko. Nei, ekki gera það. Gauðir, þú getur ennþá Nei, ég er ekki að segja að spæði að droppa sko. Nei, ekki gera það. Ég er ekki að fara að ná að vinna í gegnum þetta sko. Jón Kebab og svo er það Hörður Ægir. Ekki að droppa. Ekki gera það sko. Ef ég tala dærunum og droppa í staðnum. Jón Kebab og svo Hörður Ægir. Þitt verður finals, þannig eftir þetta er spurning hérna Ægir Hörður, þá er það feature. Þá er þetta komið upp, það er bara ekkert time þannig ég bara segja þér. Hvað stið sem áttur? Ein matur. Fjórir. Þér var ætlað að vinna staðinn. Ég ætla að byrja. Jep. Stand by. Terrifying, you mean forming. Bang. Yep. Þetta Funkda, en á Riz. Nei, kind of funky. Funkda. Yep. Þetta RB card. Þetta Sage. Klassamina kind of. Eða Activating Stage Land. Contact Rita. Rita með
Og svo Makrón. Ég vil að óskast að það hefur verið önnur time. Ég hugsa oft tilbaka. Það var einhvern veginn þetta líka með barn. Það var góð að spila og rugglaði þess bara í tíma. Svo activate move fara alla það var final game-in, sko. Ég var Já. Ég var að spenta first og það var bara Ég bara með þessi 200 fyrst. Ég alltaf drátt til út early eða í final. Já, einu sinni hef ég ekki náði þig. Það var rétt í 9. Ég hef líka einu sinni ekki náði þig. Ég rétt í 9. setið og það var ekki tækt. Let me have my turn. No, Burnham í fótbolta. Special summon Rocket. Rocket, play pause on. Ég actually, mér langar að fullfylgja það bara það. Ég kom með. Já, Ég ætla að rölda á honum pulsu. Já, þú tekur 500 hérna og svo líka Ég röldi kannski með þér en ég veit ekki hvað hérna, mandal til að fæta fangta í stæðum með monster, your opponent draws, so bara að kanta fæta gain 8 og já, svo fangta dog fyrst að fæta Summon Það er bara einhvern veginn að taka donations. Ég fokka með þeir. Ég fokka með þeir. Secret eru eitthvað spyrir líð. Nei, ég geimi mín. Það er ekki að taka með. Ég ætla bara að fá fullt. Veit ykkur hvað ég gerði við stopp? Við erum að lappa í hagköp. Æ, nei, ég hef ekki tíma. Getur rétt með stopp sem er með liðna? I'm gonna wait until You're gonna wait? Nei, Taskan minni með all the Yu-Gi-Oh stuff. Já, bunki minni hérna nú. No. Arcane booster. Also at the RP spell. If you think about the loss, you both lose much more points. I'll give you Jaggers. You can follow your pen. Það er að scamma með left, right and center. Þannig séð getum við bara að byrja næsta rátt núna. Því að þetta er þannig séð senst að rátti núna. Nei, ég var að gaman að gefa pælóta voru í Já, hann er þá bara fyrir núna í hinu. Já, þá er final round, Helgi Jannis, Ísmundur Ívan og svo Breiðarsson. En ekki hvað, þú getur inn í rætt. Ég veit ekki, hann var að pera, buskar, takja mig. Það er alltaf tveir. Bossmonsterinn er monsterinn líka. Yep. Warrior Gambara Knight. Hvað er resolution? With all the warrior. Yeah.
Here's your punishment. Maar mensen gaan hem zien gaan van dat. Wat heeft de bal in de los? En dan doe je dat van hier. Je thirsty double lessons. Ja, dat hadden we al los. Ja, dan. You want to go to Japan and fight the Oaks? They'll show you no mercy. Enkel her? Activate punching to lock. Yep. Need Jenny to warrior to lock. Yep. I win. I know. Tack till att sätta. Yes, sir. Var det rogen? Nee. Yes, sir. Normal ice. Yes, sir. Som en short fight. He cannot be targeted by card effects, and it's a quick effect to turn out the card face. He gives attack to his level, and he can attack any other card. One extra. On some object actually. Rusty had to exorcism. Yes, sir. Special. Activate special. And you cannot target Activate 30 gloves. Yes, he is super god. He's better than you. Dat var Balvis. Yep. Slá yfir 200. Ja. Yep.
Så detta går för game? Yes sir. Armena. You cannot add cards. Yes, but you cannot even. Yeah, you're completely wrong. Well, for the game 2 eða ekki? Yes sir. We doing that. Erum við stream núna eða bara rekordum? Bara við streamum þetta eftir 4 mínútur. Svo vorum við í svona hálftíma bara að testa mismunandi net. Bara öll nefnir Hvernig fór það þessi fyrra? Ég angað veit ekki, þú veist. Við vorum án hotspotið fyrir og virkaði einhvern veginn. Þú sé að þú voru enginn að nota með það. Þú veist, almennt virkaði það. Þú veist, þú voru rauð og fórnur þangnar, þú veist, það mikil munur. Þú veist, að lýsingin mun betri hér. Sæting lokið, hver byrjar? Ég ætla að byrja. Já, ég... Alright, stop by. Nei. Hann að fara að fjúsa með Rebellion. Get ég Alright. Yes. Yes, sir. Okay. Yep. Vamos, Iceselect? Já, það Iceselect. Það Iceselect. Já. Sinky Boo. Stinky Boo.
Nei, ég meina dansa. Unremedious resolution. Quadro. Du kan gå den. Non-activation, right? You have to talk bombs, right? Special. Send. Jobben så gott, sko. Jobben insane. Is there don't quick look up? Yeah. These are Alright, Travis. Stand by. So, RP last time, summon an RP from deck, extra deck grave. De spelade smalspelet för färdigförster och de var band. Cross out. Kira, I suppose when you spray. Yes. So activate Blue Blues til að adda RB-kall. RB-kall. Sin þetta og hoppus. Wow, didn't know. Það fætt á. Men han visste att jag är autistisk. Men mycket insåg så visste jag inte vad det var. Gomsrol.
Viltu að það sé eitthvað svona mann? Já, þú veist, líka þetta. Það fann það ekki mæti fyrir það. Thailandsteik. Það kannar pointið mér. Detto target office. Svo hættum við Frankdal. Þetta að því hjálp. Ég er bara myndið bara. Bara steinslæðing. Það var mikið væskur að það. Já, svo... Já, ég var bara að horfa á þetta svona vá. Þessi kombo, það er bara andúð og ég breysa. Ég var bara ekki þannig að ekki handla það. Það var ímilið að það er svona að gera mig. Já, ég veist það. Það geymir bara gæðan í greið og það er það skemmt. Það var dýpar í því. Ég er bara það. Það var sem ég er eiginlega bara ekki. Já, þetta gera 2-1. Einu tvekkurinn með einu. Það þú veist að ég er að geta bara svona á standræði. Ég var auðvitað að hafa doppel og það var verið að skam og með svo fullt sko. Bara songs. I know you, I see you. Ég er bara, þetta er bara skam í dag. Þetta er bara skam. Þetta er bara songs. Dragon League er unplayable. Veit það? Það er bara banna allt. Ég hef komið túrfið að móta upp. Dragon is trash. Já, það er bara super mjög. Lengra hann. Þú veist betra. Ég verði svo fyrstur til að fá svæðin. Hann er Íslandi. Svo ég ætti að vera landa Passa á svona 2 monsters. Ég passa á þetta. Skiptir. Ég var að tala ekki um það. Skiptir við. Undefeated. Það er 94. Það er ekki gott að komið þá 3. Þú kaupa blóðsmáttuna. Vil ég kaupa blóðsmáttuna? Kaupa það. Ég mun snúið það er túrkæðum okkur. Okkur ertu? Ég var bara að plena. En þú hengir ekki. Ég var túrkæðum okkur. Love the game. Love the game. Kom það yfir ölluðar og var að horfa á Arsenal slóttina með? Já, pælings. Ég tapar. Ég má drakka stafnir sem það er góð. Oh my god. Let's stick around. Er Leeds ennþá á þeim? Shit. Fucking eftir. Er þeir að ganga við? Það er að fyrst. Ég held að þeir voru alltaf svona míndótið. Þeir voru niður í að það eru komnir upp aftur. Þegar ég var krakki, ég var alltaf að tala um Norman Þegar ég var Leeds var rival hjá Man U. Þeir kannski þeir var 5-6 eða eitthvað. Ég held að þegar ég var í grunnskóla menntaskóla. Nei, rivalið hjá Leeds og Man U er stærri Liverpool Man U sko. Ekki lengur. Ef þú býrð í Bretlandi, jú. Er það bara hestlunni?
Amanium transit. Yep. Target detonator. Það er eitthvað dark meat. Detonator þátt að vera. Við finnum næsta ári. Literally að segja hann út á það. Þetta veit varnarþróning sem Literally að segja hann út á það. Ég vil spila með RB frekar en the main deck Green Hell Super Deck, sko. Já, ég veit það. Vilt þú spila the Super Deck? Já, en ef hann drefur ekki það er með the Super Deck sem bara gerir the most broken board í öllu herbygginu. Broken and double meteor. kom svo... Ég myndi feysa double meteor frekar en full Rise of the Gods. Það getur ekki að feysa einn meteor. Varstu ekki að segja að þú literally foldar á einu meteor? Nei, ég folda with the cheese. One can boost utan að summona RB og handla grave defense og svo Mayan Fire. Eða eitthvað á second. Ég geta handlað meteor sem kemur þegar ég ræði það. Callback fyrir SP Little Knight. Já, ég hef hana. Hún forsaði meteor. Shane Death of Popol. Svo mikið sem fucking huge bro ski sko. Það er þetta rétt. Og svo góðum hann til kettu og þú segir Það er mjög cool. Ég var alveg svona. Já, shit! Ef að þetta gerist, þá gerir þetta. Ef að ég SP-aga og síðan kettu það er exactly. Það er raffle. Það er raffle. Ég mun í þriðja seti. Og vinna mátti bara raffle. Sure. Hoppa á hana. Sem hann aðláta. Fanta þegar RB monster var destroyed það. Ég hafði alveg rétt að velja þetta. Það er ekki náttúrulega sem getur stílað við monster sem er vekkið Carnival eða Torgideit og er monster þegar ég getur það er bringar. Þannig ég listi það Það bara segja að þú mátt ekki alltaf. En hvernig dílar þú mynda? Já, það er vissi enginn á hún og það í einu törni samni Hope Harbinger, Vinsta og XSC. Ég var búinn að eftir þetta. Það bara að gera sög. Ég held að Mitsui Yummy er betur. Þetta er að pera discard. Láta þeimur. Ef þú hefðir þú getað fengið Mitsui Yummy, það er ekki með það fyrst líf. Það er stofnir líka mjög drengur en þetta er í kannarhamstað þótt ég var alltaf sko þau vissi hvað spurningin það er strengur Landablade var game controller. Og ég var líka skoðin í toppdeck sem það bara svo sem ég veit ekki að þetta það Það var samfærað að ég er Toonbrain. Ég var ekki að búið samfæra mig sjálfur að ég sko að gegn út á mót. Það var torture sko. Þegar ég var að fara á móti búðurum og ég var að ströggla að ná að finna ströggla. 3 ströggla Ég veit það, en það var bara, ég dró bara svo liðlega hendur, ég var bara pass a turn. Já, takk fyrir að segja það. Nei, Takk fyrir það.
Þetta chainar við effekt það ekki. Það er bara quick effect main phase. Það er misk, það er ekki alveg. Hann er fucking eina leiðin sem þú bridgear. Ég held að þetta er gaman að tala. Það er annað. Spyrðu mig eina spurningu minnst. Og gæðum sem ástæða það. Fokkar hún? Hvað heitir það? Famina. Já, það er lengdur. Ertu flame? Það lengdur, no break-a-tings. Enga break-a-tings, engin spellcards. Saman. Ég ákvað að karta ætla ég að klára þegar 14. Þetta er hvort þið bara gjör breytt törn. Fast og já, target. Bara núna takkmónster þetta legglings það með. Hann er bara 15 núna eða ekki. Hann er nefnir þessu nót faktisk allt þegar bendir kannar. Jump country to that flip. Hann fekk hana for in the trash bin. Iceberg og eitthvað. Það var bara eitthvað, hann mátti bara nota málsum. Spelli, greif, má bansa til að protecta það backdoor líka. Jú, það var líka vel. Við mást ég verið að battle að karta hægt. Það er bara núna til þess að vinna. Kastýra sóla. Hann er bara 15. Og ég lesa hann bara aftur. Þetta var eitthvað svona eitthvað ræður sem svona eitthvað hana. Þú getur aldrei unnið með hann hefur ekki séð það, hann var ekki þetta er ekki það, þetta er eitthvað sem bræður að taka því. En þú samt að stója staðan. Travis. Stand by main. Þess vegna fór hann í the trash dump með núna takkmál því það var svona hennski. Hann búið bara sin eigin. Hann var postar og búið að skræta saman. Já, hann var myndpostar. Hann skrætaði saman. Ég held að núna, ég held að það er Þú er náttúrulega síðan part af því eins og Ghost of a Chance og þegar við horfum að reyna Bonds? Vel vegna greið til að protecta það var mjög. Ég monster sem bara... Það skrifa B.O.N. Ég finnst þetta verði karakter verið Ghost of a Chance. Þetta er allt svo kittstöpið og það. Ég komst á því að þetta reference. Já, ég attaði Þetta mjög lélegt reference. Var það eitthvað sem var ekki Ghost of a Chance? Það var sagt þrísvar eða fjórum. Ég best sko þegar hann breytir síðan í. Þegar hann búinn að vera kæpa og svo kemur kæpa og hakka sig inn í hana og völlin og vingar að takka á hann.
Yuki var bara að tapa, hann bara Yuki cannot lose to anyone but me. Hakka fyrir mér, hefði Yuki tapað ef Kaiba ekki hakka nú. Yuki fucking feil. Það var kannski en sem var það var kinda ég sá þetta sem svo líka það hann sem var tapað Kom svo Shepard til að setja fram. Helgi annars setti Siggi það var líka nei, Helgi Eða hvað? Monstergætt. Hann var í miðju að takja bara Siggi Svo activate the operation test. On activation þarf að geta Ég segi Siggi Þannig veit hann svolítið að tappa. Hvernig var bara hérna, nú getur byrjað með það ekki? Já. Þá raflað læs einsett. Ég ekki búinn að lokka neitt upp þar. Ekki enn. Við erum þitt bara Lúsum er tjáli? Ég er bara með þriðja sendi bóla. Ég væri ekki verið að setja mig í hópsa. Stefán What's wrong? Stuck around for the win. For the win. Stekur þrjú að vera. Já. Númer 4 Hver vann þennan leikur? Hvaða leikur þetta? Leikur 3 ganginu. Sjöld var það grændi leikur tömma shit Ég átti bara að fá að spila. Ég tapaði öllu en vann það. Birds heitir þetta líka ef hann fast í greið. Dominator. Nei. Dominator að frakta ég var fokkið þá var hann fast í greið og þá Birds and Five. Ég sé byrja á hann geirt af söstu Já, ekki bara á Ég líka kannski góð að vera að segja ég mun Gangið. Sömuleiðis. Meðan við Ég tók afspröð Ég núna hérna Svo mjög Jón Bóður ekki hér það
Þetta One Piece með líka One Piece. Já, ég meina það Sorry, ég horfður á horfður. Það er líka svo. Ég var svo One Piece. Ég er ekki bara Netflix á þessu. Það er minna fyrir bara að horfa á live. Eina svona live-action sem gerir meira fínt og er auðvitað aðalsamlega menn á Original Base. En ég sé það er Kanta það þetta? Nei, þeir vestum. Það er okkur að það er klart. Það er okkur að það er klart. Þetta er kartún með ennumstæð. Þannig ég get talað vel það, ég er ekki pressa að ennþá betra excluding sælstuðan Dragon Z eða Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Beyblade, Pokémon, Bakugan þannig þessi og horfa á sem fall kantar ekki það er nostalgia DPC er á toppnum á verðmestu Ok, en fíla það Ég horfði á One Piece og ég var ekki. Ég hef ekki watchað Ok, ein lína fyrir þig alltaf því að hlusta að fólk tala sjö, ef þú varst í þínu scenaríu þegar þú varst barn og sást sjónvarpsþátt bengar það segir það barn ára og kemur eitthvað það er eina fæsi hérna ég 47 Þetta fækt og Þegar hann er svona kjartra eitt gaf mig hérna 3 þætti. Það gengi í dama í 5. Það var ekki Kamehameha. Hann satt á þessu Kamehameha. Það er bara. Hann byrði hann að gefa energy. Það tekur mig við. 5 þætti. Ég satt hann 2. Þú er Battle Joe. Þegar ég var Hann er ekki meira hann er bara safna orku til að geta það gerir það stærsti tæmur á pláninu en mér líður, af því er ekki plís af því er ekki sem gerir bara þeir eru respectable já, þeir eru alltaf bara það er ekki eins og mitt hörni það er til edited version af Dragon Ball sem mínir svona tæmið það er til svona improved page það er til One Piece er bara One Piece búið að chase það niður já, það er bara cut út the shit en ég hægt að horfa á One Piece út af það pacing var svo bad til að gera það til pacing það er 5 minútur ég get ekki once að Big Bang Theory leave me alone eitt spil sem allan tíma og þetta er góður svo hittist textur með þau 16 ára stekkur með svona bröð þannig að það er tættan some guys killing titans fight scenes það er bara ég hef eitthvað svona húnir já, ég held að ég vant við hérna spæðum Special sem endur þú hefur ekki séð þegar hann er með potato another potato það er svo mikið af klík My final ég bara alveg klippur þegar hann er að borða how it would actually go My perfect victory short indoor ég sé það í fokkin mikið að þú perfect þetta ég hætti að horfa á þetta þegar það er mísa eitthvað í kringu það ég hætti líka það það voru mjög góða þættir upp á því það voru mjög góða þættir upp á að byrja að fara út í smá
Ég var mjög enjoy the back and forth with Ello. Detective shit og eitthvað. Já, svo var þetta eiginlega bara að leika vinn. Já, þetta örugglega second. Ég vantar bara móla peysa og það merchant, sko. Ég hætti að horfa þá, af því mér fannst það vera svo, ég var svona ekki, Þú séum bara fólk sem ligna að halda áfram og vera. já, hann hafði svo ekki það mikið tím, hann var búið að kötta líka, og svo hann kom aftur, hann var ekki að sé nöfnir og þetta var svona Mental Bell. Hellan að sitja í svona stóla. Svo hafan. Það sem ekki að gefa eina óslæði, okkur ekki að fá anime, ég bara normal. Það er að taka dætur ykkur. Eins og Dífans. En þú veist, ég myndi aldrei vera eitthvað að skoða anime-sektionið. En ertu bara eitthvað, jú, Sitcoms eru shit. Nei, ég skoða á sitcoms alltaf. en ertu bara eitthvað, Euphoria er fyrir pýrum, það er allir leiknisættir. Ég er ekki að horfa í Euphoria, ég er Actually, allir leiknisættir fyrir pýrum í Euphoria. En ég skil ekki að anime Sopranos skora hard. 2.5 Men áður næstu spurningur. Two and a Half Men var shit from the beginning. Nei, það var coded from the beginning. Ég var að horfa á það aftur og það, ég hætti. Nei, Ég gat það. Big Bang. Big Bang er eitthvað rætti shit, hvað var það líka? Sorry, ég laði Big Bang. Það var Friends í 9. skiptið. Nei, ekki Friends. Brooklyn Nine-Nine. Nei, Office, ég var verið á. Ég veit ekki með það, Brooklyn Nine-Nine, sorry. Er hann að heita Brooklyn Nine-Nine? Það er bara ekkert það núna líka. Já. Ert þú að heita Office? Nú ætlum við að við Alltaf on man-spili. Brooklyn Nine-Nine. Nei, mér finnst svo gott að fá svona, ég finnst svo gott að fá svona tilfinningu, ég get ekki hótt þetta svo saman. Ég elska það sko. Ég elska cringe. Þess vegna er ég... Nefnum þetta Spiderman í... Nei, það er þetta atriður actually í myndinni. Það er Kan bara með Mjög oft menn. Generation Bank. Það er það mest. Upp á season 4 hafði slóður. Svo eftir season 4 er þetta bara. Sérstaklega season 9 Ef ég taka Við má ekki að sjá þess að Charlie byrjar að vera samböldur með þetta. Fyrst, þá myndi ég taka Office. Bara literally fyrsta helmingur Office season 1 er 3. Mér season 1 eiginlega samt vera versta season. 2 er best. 2 er mjög best, 3 er mjög best, 4 er mjög best. Svo alla leiðina upp á 7 er þetta náttúrulega. Svo erum við komin í 7 Hvað gæði veit ég á hendinni? Þessa tvo. Hann er Reveal Special Special annan eða breyta back position. Það þýðir ekki live studio. Það er situational comedy. Oft er live action. Nei, live action. Allir sitcoms eru eiginlega allt. Ef það væri sitcom genre á þá kan Lost be síður. Þú myndir finna svo fram að það er síðan en En tæknilega sér Office heldur ekki sitcom, það er mockumentary. En þú ættir ekki að pæla í því. Ég get ekki gefið sér það Ég verð að gefa það. Er hún að gefa honum eitthvað? Já, effekt á henni til að gefa hún double back. Það er activated on execute. Ef við viljum, þú veist, consistency, þá er það örugglega, þú veist,
Já, sem eitthvað sem 9-9. Sem 1 star versi á Fyrst var þessu Clips. Þá var kannski extra piece. Þegar þú serði þetta fyrst skipti, ég get ekki því. Ég reyndi það. Það var eitthvað við það. Ég var reglulega. Það ekki fæð, en það eitthvað við það. Ég elskar rewards. Ég rewatcher.is. Ég get ekki rewards. Ég reyndi það. Það líka kannski bara því þú veist hversu líðlegt. Trigger ekki við þetta með að tatsa. Hversu mikið ég var með eða Big Bang Theory. 2.5 man. Greið þáttur. Sér þess að gælur hefur voru bagga. Yep. Bagga það. Það er crazy. Alan skal lítið hefði, það bara góð. Alan tilhittnar en allir. Það original dagið ekki. Það var 4.8 og 2.50. Nei, 2.50. Og hann lappar inn á servicing sem hennar. Ekki Cross. Cross opna þá 2 og draf. Nei, ég dróð það ekki. Já. Nei, selta. Obviously. Ég sé þú Clash of compilation Generation. Ég dróð 8. Ég var að draga Riding Cross, það var randomized, ég tók 8 2-spil. Stokkar hendur einhvern veginn á milli? Nei, ég er ekki búinn að sleppa spilum. Þú ert ekki búinn að sleppa spilum? Nei. Þetta var toppurinn það ekki? Þetta var toppurinn. Getur þú stafsett á toppurinn? Morning. Ok. Þú stokkar hendurinn þegar þú eru Ég var ekki búinn að koma, ég er stöðilum orðið snabbt konuna, ég var bara... Ég horf ekki á seasons Monday. Það er bara off. Það er off season. Voru það ekki með 1 season, voru ekki 2 Með Kurtsen? Ég held að ég held, það gæti verið 3, það minnum mig að 3 season. Ég veit að 1 upp í 9 er 3 season. Þú að gæja, ég þekki neitt sem ég Secondary effect, switch at that band. Ef við ætlum að tala rewards að 1-12, ég er Actually, það var náttúrulega kakið, rewards. Þessa var með. Það þykir tróla Subaba og... Konan er Big Bang. Great there. Young Sheldon, ó, Young Sheldon. Young Sheldon er fylgðið sem einn. Takk. Nei, oftar en alls. Nei, Young Sheldon er ógeðslega gott í byrjun og svo Subaba og tróla Viva. Fall-offið á Young Sheldon í endan er potentially top 10 fall-offs all time, sko. Fyrstu serien er mjög vinnar, sko. Þú verður að gera þetta að sjá hvort það sé fyndið ekki. Endirinn er bara saman að hafa það. Pappin þeir er betur. Það er Það vítalega áður en það fyrst. Já. Það er gert það ekki að fósina og Sheldon talar í Big Bang tíma. Takk fyrir að ná að taka undir strája. Ég svo orðin geggja það. Tíman ég heldur þáttan. Þú hefur séð mikið Big Bang nota tóninu hérna, sko. Ég veit að hann leikur sér vinur. Leonard, það er pappin í þáttanum, það er fucking gott, sko. Það bara meikar ekki sens fyrir mér. Allt Big Bang er hann að tala hvað hann mikið byggt á eitthvað pappin og verið alltaf vondur að hjálpa eitthvað mömmunni og alltaf það. Það var eitthvað besti pappi sem tíma. Ég samþykist, besta sitt múl. Fall-offið smá snart. Þetta er meira. The way... Spooky Crumbles. Ég hef hela trippum til að prófa það. Svo er ég tilbaka. Let's go to the road. Rose! Rinkir í bestu kæri. Hefur þið séð hann í dag? Handrúkar sem býða vel. Situational comedy.
Dexter er bara að drepa það. Yeah, það fyrst fyndið þegar fólk Ég var forðið, bara viljandi og helst inn húfa inn í Game 3. Ó nei, það var ein húfa inn í Game 3. Hvernig fór? Hörður var bara sætið það vitlaust. Það er svona þess. Ég myndi fatta það núna. Bara veit, hvað er þú að sætið núna? Ég veit. Og núna ekki fann að sjá það. Já, þá það Jón og Hörður, þið eru hérna lúsir. Við erum að spila, Winners Finals. Ég var að deckchecka þér. Já, ég bara vissum að þetta allt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, deckchecka aftur? 12, 14, 15. Það var nice clean game. Yeah, that's me. Raðaður spilunum mínu. Nei, ekki það. Ég notaði all my brain power, þannig að það myndi að telja á þess að raða. Oh boy, kallið minn, ég að byrja stressað núna, sko. Nú byrja stressað, nú ég búinn að undo my stress. Ég var að tapa öllum það. Þú ert ekki búinn að tapa þessu? Nei, it's true. Nei, ég ætla að byrja. Öll dagum til tapa. Oh, baloney. Come on, Yu-Gi-Oh! Come on, Yu-Gi mode. Ekki læga þetta. Þú eru appið sig með henni, eða? Nei, fine. Það er takkað henni. Þú veist. Oasis sem verður dauður. Ég veit það. Þess að spurði ég hvort það væri ekki A-OK. Summonar venjulega garúning sem stakk. Þetta er garúnings? Já. No, they are just much way worse than you were. I'm not bothered by this fine if they got 4 off of my let's go and the balance. It's not like Sure. Link 3 eða er það nota? Link 3. Back to Prometheum. Sure.
Ég ætla þetta ekki að tæta á 10 mannsins sko. Eða 9. 9 mannsins og ég ætla þetta Eitt að 2 hendi. Og þú varst með Garunix í hendinni. Trophies. Stawaj. Kalla Adda og svona. Adda og Fúsra. Púlsa mig. Lítið sem gæti í. Það er ekki bara Fusion þetta? Jú, þetta er bara Brand Fusion. Herregud. Fallen. Tryggir hann við handtryggur. Hvað er kallinn að smíða hérna þessi dag? Þessir 3 félagar. Vector Trap, Spella Trap. Já, Negate, Fancy Monster og Parasite. Chainlinks. 1. Targeta Promethean Ash Blossom 2, 3, 4. Þetta settar líka það ekki? Jú, settar á Sprengispell Trap, settar á Negate Monster, bara settar. Veit það bara í Arvata. Okay, 1 pick the wound. Hvað er það sprengja fyrir? One more down. Eitt sett og hvað sem og alltaf bara, já, Negate alltaf. Ég er að byrja á hverju. Þú ert að byrja þessu til Negate, svo byrja þetta og Negate. Svo þessu á poppið og ég kom bara engu. Þú þarft ekki það. Nei, annars myndi ég bara poppið. Já, ég veit að ég bara hæla. Nákvæmlega sig. Og svo ætla ég bara ég ætla að akta þetta Garunix. Já. Þetta Garunix. Til að sprengja stokk? Jöp, það er fæn. Hvort er hvað? Flamesting. Kyrleffekt.
Sorry, hvað gerir fremst í speltrapp og DB Crow tekast Fært útlengs Sprengja og searcha Oh my god, það forced að asja hér That's okay, I have two Hversu stóra var hann? 309 Spengjar það sem við bakka Já Það bara það myndir stróita samt frá Svantígrun Holy moly maður I think it is, if you think it is, then I think it is. You're getting kind of cooked. Surprisingly, it's very sadly. Trigger pinnar Já, þú spilar eiginlega bara X-Mega anyway Getum gefið okkur að basically allir gerir bara battur Hæta Örgjula target 5 Þú skila sér og addaði tilbaka Þessi líka með það Það er bara þessi með það og impulsaðir Já, of course Það er rétt Warning! Impulsar hands og go Já, ég hefði sett impulsar Yes. I'm scared He took him off he used him. He was mayor scared Það er ekkert að koma tilbaka, right? Það kemur að ströða mig Þú veist, þú ert með þessa bish, maður Ég er með þessa bish Það er svo sad Þegar þú samar monster og ég targeta 1 fire og 1 monster við þér Destroy them líka, wow This stuff's so good Þú færst ekki baka á fusion, sko Blue Eyes Þú færst tilbaka Blue Eyes, kom on Who fucking cares, honestly, sko Er þetta bara special sem Ég veit ekki If your monster is special summon bara special Ég er svo cooked I like it Rather cooked, actually Maybe Ég veit ekki, ég er looking kinda cooked, slightly Normal? When they printed the non-maximum gold Bara í Má sjá hverja þetta niður sem lúk Það gerist ekkert við slæðan Það bara gerist ekkert Er hann forever boosted? Bara að þú Ég skal bara fara í battle Það er ekkert boost á hann eða Slæði fyrir 300 Ég væri fyrir að Advent calendar Subscribe roster Oh my god This goes hard Advent calendar 2011 Svæsir rasandræk Steppa nein Þú getur bara að fara að pakka This tin sells for Þannig þeir eru að fara saman Þannig þeir eru að fara saman Já, þeir eru að fara saman Þannig ég er að fatta Það er líka til í Juicy Þetta góður harað Þeir gáðu þetta fyrst út í fucking
Ég verð að finna maximum gold til þess og Ívan, hvað var það hringlu? Já, domain. Hvað getur það? Þetta var Quick Fusion. Main face only Quick Fusion í Dragon. Ekkert svo. Nei, hann ennþá með Lulu negated. Forever negated. Jóhann, þú veist að Of course. þetta er fraud event og þú þetta er fraud svo ugly í kvöldum. Það er þú vinnir, það er ekki fraud. Hann teinaði mig á móti þegar It looks more similar. Einhvern triggers hjá þér, Mr. Chain Player? Engin triggers hjá þér? 1-0 fyrir þér. Chainlink konur eru alltaf ekki að svara til Bonsai. Já. Pro Prince. Já, ég hef náttúrulega þurft að gera það núna. Já. Chainlink. Það hefði hvort þeim skipt máli, en ekki hvað var ekki. Ég hefði verið ofar en 2 Chainlink en það skiptir ekki máli. En ég hefði samt náttúrulega pappa. Nei, þeir eru saman. Já, ég veit ekki. Kannski. Destroy them síðan saman segir mann. Já, það er samt sprengið. Það er actually svo relevant. Já. Það er 1 hérna, targeta bara hana í mákvæmt frá þeir. Og 2, 3... Kúkaði sjálf með hennar leik. 2, 3... 4. Allt vann bara negeta í hinn, I guess. Því er að samla þetta fyrst. Þetta fyrst, setta á negeta, fellan. Og svo bara setta. Það er the best guy. I know I'm loaning Þetta var frá Barfus. Það er samt síðan bara í bank. I'm loaning Seki að Whatever. Það er þeirra bóðir. Slá þarna með ef það fyrir ekki. Hvað hann special negated hvað sem er það? Þetta er fraud til event. Svo sannarlega að gera það. Then I would like Eftir að normal saman á það er bara fæn. Ég er 12. These are the ones I had. 28. Dang it. See how many I have here. Target on. Sure. For allt damage stuff, ég má ekki gera þetta. Keyptir þú síðan bara Pringles? Sorry, þú fórst að setja hérna og hérna. Eftir og þegar traps, ég veit hvað það ekki. Eitt af þeim er traps og veist hvað hittir á nátt. Þú veist flameið. Ég fá það kýrin effect. Because then I have a lot of something I might like to build into something. The unknown. Effect of Wilcox. The sky is the wolf. And whatever the fuck it is. Það er vanlega sko. Helmingurinn þess ekki, það er plus 12, það er 39. Phoenix effect. Það er allt í damn. Phoenix effect. Með 0 spil í hendi? 0 spil. Ertu með eitthvað graveyard effect sem frekar þess að skella það? Nei. Oh wow, þetta er face down. Ég er að pæla hvort það sé þetta. Þetta er það ekki. Alright. Under the burning. Flame negator in. Þessi var saman tilbaka. Þessi var saman tilbaka. Slæðið það með 9 dróð. Fyrir mig fyrst.
Aftur að koma Promethean back. Þetta hefði getið verið Almer Ass. Það alltaf hluti á móti þessu. Back in head. Is he gonna move or have the highway? I can also like, I have like, I have more work at home. Gera móti heilanum. So it's like, I can go through and I can take out all the Promethean. Promethean. Fer eftir dekk, eins og í Malis, þá það bara spila faralega. En ekki nóg. Þú spila það bara í pure. Trophies. And this is like 3 to 5. Sprengir allt. Sprengir allt. Bara monsters ekki? Bara monsters, það var stuðið monsters. Það sama effekt og svona. Já, það fæn. Like if you want this, I could owe you like 5-7. Effekt á Arvada? Sure. Yeah. We get it. Ég veit ekki að byrja rétt á þér það. Let's say like reynum að fara í main. Like in the next step, there's another PD. If I would pull that, you would have first because you have my pull. Smart. Góður transport. And I'll owe you. Like that, bro. Fóksa leikinn. Wow, bro. Þetta crazy leikur. Very góða. Ég held ég sé það close to cook. Við erum pretty close, ég ekki alveg þegar ég cooking. The only reason I got this is for like that. Ég bara betra over. Wow. This is quite cool, nice, good job. Ja, takk. Hér Berg. Stjórna nú. Ég mæti kannski á næsta. Ég held ekki að spila í Amsalína. Það meira Whitefall sem ég ætla bara að Blown your load, man. Omnium, það er mínu náttúrulega. Ég kom með þetta samt. Það er ekki núna. Sprengdir hann það ekki? Ég sprengdi Kýrin með Kýrin. Það má alveg. Það má bara ekki sömmuna Kýrin með Kýrin. Húf! Tough game. That is actually a pretty tough game. It's a tough fucking game, sko. You're a hard cookie to crack, sko. No. Not to crack. Ég skal fjusa með Lulu. Frixel. Þetta aðmenn ég reyna að sögja mikið eftir. Wow. Ég ætla bara að taka út 2 trapp, sko. Það er alveg fyrir. Ég er running out, sko. Ég er running out, men þú ert forever, man. Er ég að fara að taka second loss fyrir það? No! Ok, Chainlinks, ég er 1. Þú ert nummer 1, já. Ég bara nota samt fucking 1. Chainlink 1 til að bánsa 1, sko. Ég held að það var secret. Ég skal targeta Frixel, Chainlink 2, með Lulu 3, Frixel 4. Já, 4 og það. Ekki mattsing. 25 Kýrin. Jep. Ég með hann. Nú tar ég mig på þessu. Þú ert náttúrulega
fyrir þitt núna sko. En hún bara solo mitt það? Ég bara með það. Ég setta þá með frýsum. Ég náttúrulega saman að þetta backface. Hvað targeta ég með? Fekst þú að gera það? Setta... Þeir eru báðir saman back. Nei, þessi var fresh. Þessi fresh hérna sko. Saman að setja bara Kettu, svo negate þetta. Þetta Kettu, er það ekki? Og þú búinn að nota Rahu. Og ég negate það. Þú búinn að nota Rahu? Hérna er ég eftir að solva Arthalion. Oh my god. Þetta getting silly. Hérna ætla ég að... Þú búinn með Rahu. Right. Það eru 2 kettur. Þetta er bara low ward. Target þá 3. Ekki einu viðbót? Jú, ég er að hugsa hvort ég taka út Rahuið. Þú verður að targetja margir, ekki? Jú. Eða hvort ég taka út gæinn sem verður på bannist. Ég ætla að taka það bara. The one sem verður bannist? Það sem verður bannist. Þannig að ég er officially bara ekki með engine. Svo effekt á Arvada. Tjening 1, Garunix, tjening 2 Arvada. Takk mér á Garunix núna. Ég var bara búinn að kýra. Stendur það eitthvað? Arvada, ég var náttúrulega Arvada að fara að targeta, ég targeta bara... Ég spila þetta. Ég targeta bara þannig Garunix. Effekt á Garunix. The chaos of that. But they hate it. Chaos of like ban is light up. The coolest thing they ever do. But they ban more limit all of it. Ok, þannig að ég er dealing with nothing núna, þannig að bara get ég drefið þig. No. Maybe. It's just better DD. Maybe. Not. Maybe not. Ég held ég spila þetta vill að það getur drefið þig. Spilar þetta ekki ágætlega, við vorum bara straight up í góðum leikinn. Spila þetta ekki ideally. You can imagine imagine playing multiple knockdowns. Úrsarinn í Hesam og Ganit svo var hún og... Það er enginn fann lúkja þess að neitt í umfyrirna sko. En hvað sem marga gæja ertu búinn með? Það er einn kýrin hérna og það er annar kýrin eftir. Er hann í hendinni? Það er eitt sem í hendinni. Það er unknown í hendinni. Það er ekki unknown í hendinni, indeed. Trigger þessi, hann er bara bann. Já, það kemur hann bara á popparöldu. Jesus Christ, maður sér það. Ég er ekki með, jú, ég er með annar Garunix svona, svo getur ég. Ég er að pæla þetta að ef Garunix sprengur trigger það Garunix? En alltaf bara þegar hann springur líka. Já, trú. Sprengur hann sjálf sig? Nei, hann springur ekki svona. Það bara var fælumast sem hann springur. Ég má bara ekki samla þennan Garunix að hann er í greif. Þú veist, ég get bara gert eitt hlut og það er ekki nálægt í nóg, sko. Er eitthvað að koma tilbaka í standard? Já. Nei, ég poppaði ekki honum Ponix. Ef hann er destroyed, þá er hann alltaf búinn aftur í stanga. Það var það. Stoppar það. En það feilar þarna I tried. Ég reyndi ekki reyndan á mannum. Það feilar. Normal effect. Facts. 5 minna. Love you. Þeir eru að vinna móti. Skal reyna. Þú getur fjúsað með henni, eða ekki? I guess. Þú poppa bara monsters. Og það er sama effekt og saman er hann og greið, þannig að þú getur bellað hann. Eftir þess varstu svo bara í karg, sem ég get bara Ó, er það bara að karga þig? Ég get bara að blæsta hann. Þannig ég bara að díla við misk, I guess. En ég er náttúrulega... Já, fyrir bara í battle. Bara svingum hann með hann. Er þetta ekki bara the end of the line fyrir að góðum Sindri? Ég get alveg verið.
That's a turn. Stand by. Já. Það getur að trúa þessu dróða í. Hvað þetta mér? Sure. Er ég ekki að fara að trúa það? Ég held að þetta actually ekki að fara að trúa það, Er það saman að það? Nei. Það þeir undir strúið. Dregur íland. Ég maður að hugsa í spáns. Hann dregur þig íland. Men's a credit. Men's a credit. Hvað gerist þessi deil? Þá má ég senda úr dekk eða extra dekk. Júrak. Advine. Akkur diamond? Sure. Það var hugsun fyrir mitt held ég Kynning 1, Onyx 72 megalum. Er eitthvað greifatsfæs ég veit það? Það er bara engin greifatsfæs sem sko. Þessum ég eitthvað ekkert fætt á þessu ekki heldur. Effect of Onyx. Sure. Þessi var properly summoned, right? Properly summoned og banishes snakkið á ljúfið. Skype target. Þetta destroy það. Destroy það. Á Garunix. Sure. Garunix. Sure. Destroy Kirin. Kirin effect. 7-1, hann 3-9, ég sá hann á tilbaka 2-7, það er mikið. Það er ekki 7.000 allan, það er 6.000 eitthvað. 3-9 pluss 2-7, það er 6. Wait, þú regnaði þetta bara, ég held að sé ekki nóg sko. Ég er conserving brain power. 3-9, 5-9, 6 og 6. Þetta er bara að rata, safety og pop. Það er buffveið, slá 18. Það er stokka greifundum mitt, það er hann á 18 og 3-9. Svo erum við bara að henda í the passing of the turn, sko. Random fusion one time? Stand by. Sure. Onyx kemur tilbaka. Og I lose. Alright. Just game one, but shit. Þetta var hella game one. Það er svo erfitt að sjá fyrir hvað þessi stokkur er að fara að gera ef maður er ekki alveg up to date, sko. Já. Ég er svo rusty, sko. Ég tók annar losi á Sindra á leik, bæði sko. Það er annar. Ég er búinn að vinna alla tölunum og með Gunnar á, I guess. Nokkuð cool. Nokkuð svo allt. Ég held ég bara að fucka upp hvernig ég notaði þessi crap, sko. I deserved that loss, for sure, sko. Og þetta er sem sagt bridgeið yfir í staðan fyrir Anamadond. Kirin, Sandir, Misk. Já, þú veist, er ekki... Það er bara gott með fórsending. Fórsending er ekki... það er bara völd sem fórsending.
En þetta þú þarft að geta poppa hann. Ég guess þú þarft að geta poppa einhverju með. Mjög easily held ég svona það sem þú þarft alltaf að geta gert. This is true. This is true. I don't know how to try to watch you. Oh my god. Oh my god. La la. Ég hefði átt að byrja Rahul átt að impulsa Rahul. Ég hef ekki impulsa. Ég var bara að plana að impulsa Keta. Þannig að... Ég open that trap. Jón komin í Losers Finals. Þriðasættir. Mánu með að höra. Það er svona góða fréttir fyrir annan okkar ekki, sem samt ekki samt hardload. Losers spilar á móti Odeon hér. Oh my god, ég vil ekki tapa hér, bro. Ég læt brother on brother action taka þetta, sko. Líka bara okkur meginn sætækni það að sigra þig, en bara meginn Það var engin lúk, það var engin pan í umferð og nothing, sko. Ég held að þú hefði playað þetta alveg rétt, sko. Nei, ég playði þetta ekki rétt, ég setti það okkur mikið. Það var eitt set sem ég þurfti ekki að gera. En eina, ef ég tótt ekki að Branded Fusion hana, það er ekki eins og ég nóg til að koma back in. Jú, kannski. Það út af þú varst bara í 6 og kannski geti ég bara drepið þig ef ég... En ég var með Arvata sem var svolítið lag, sko. Þetta var með Keita monsterinu svo svona. That's true. Og ég var með Ponix í hendi til að poppa honum, þannig að ég var ekki að fara að missa monster á höllinu. Og ég var með Anna Garúni sem greið til að somna hana eftir það. Don't do the cheese. Þá get ég ekki gert það í fænum. Ég veist. Stand by. Main. Hvað ertu reading? Ég er komin í main. Ok. Hvað man's reading on main? Maður þarf bara að reada smá. Hvað er það? Halleluja. Til að fusiona? Yes. Resolves. Það er actually að skipta rólinum fyrir Ashen of Akadem. Target by menna Ash 2-3. And you're going for both Ash og 5 menna. Það var the return. Retail. This is my first retail. Það fílar ekki good. Það er fæn. Þetta er ekki það tragically góður retail, sko. Næst manual fusion. Ég er bara að pæla, og þetta hittar þig líka decently mikið þegar ég pæla hvort ég bara setja allt í defense og leiði það að halda honum. Get ekki að bara. Eða ég bara poppa hann right now og Heldur áfram sjálfur að spila. Ég get drepað hann, sko. Smá resource.
Smá alcopols. Missið hann af Thaljan. Og eitthvað í hendi. Það sem að vera added missið það. Skal missa... Hvað vil ég missa? Skal missa í... Lucius og bara fjusa mig í The Goonster. Mjög mikið samt að hugsa hvort að ég að setja hann bara í defense og praya eða setja hann bara í defense allan for now. Eitthvað hér. Rahu. Jingle. Já, springur. Og svo er Rahu uninhibited semi. En samt frekar inhibited. Það er að enda voða litli. Benda á hann við slaka. Þú veist bara Ash. Hvað meikar það actually bara annan að Thaljan for fun? Wow, bara fara í gegnum að Thaljan. Með engu effekti. Með engu effekti, sko. Effekt á Urgila bara, það ekki? Jú. Hvað er þetta best sett á móti þessu? I don't know, man. Ekki heldur. Þú veist, það er the fucking... Flame er náttúrulega bara fyrir the fucking planet, eða hvað sem þetta heitir hana. Já, Island. En að Bands of Grave er ekki það gott út og þá ertu bara, þú veist, already poppin með stuff. Tökum svona risk and gerum bara the flam, sko. Yeah, they're looking pretty good for our hero, you know? Þig? Þú ert our hero, sko. Urgila. Ég er the villain. Þetta er looking pretty good fyrir þig að meira við Retail fúa, sko. Yeah, Ash er bara fúa. Já, ég veit það. Þetta er yfirlegin, good sir. Good turn. Þetta er tragic. Yes! More tragic stuff. Ok, ég þarf að ákveða hvort maður er að gera the planet itself eða þetta. Það skipt, ég býð eftir the planet in case þú ert already með a planet. Hvað heitir þetta aftur? Island. Fire King Island. Hver gæði fucking vísa Starfrost til. Já. Akkurat Island? Ég ætla bara að flæma það, sko. Of course. Þú veist það, þetta er bara negið þetta. Drekki eins og Ása, sko. Þetta er ekki Ása. Þetta er ekki Ása. Ég ætla að skila Arthaljóni og draga. Yfir til þín, herra. Pass? Já. Bara fucking draga, sko. Mavis. Þetta má protect hann en sprengja sig í staðinn. Sprengja fire í staðinn. Fire í staðinn? Oh lord. Hvað menna? Controlla monsters. Controlla Lara Croft. Ok, eitt quick. Það var eitt quickie. Oh my god. Þú er glæður ég valdi Flame. Oh my god. Er þið ennþá hérna? Já, það var mjög góð. Ég þrjú. Ætlaði að fá með puls. Ha? Come on my guy. Rika. Come on my guy. Nei, maður ekki gera það bara. Það var bara okkur svo mikið pulsur. Það er fjóðar kannski.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Við keyrðum sko. Allt snýr upp. Við keyrðum sko, ég og Sindri. Fullfum í gær? Núna áðan. Fórum við í pásunni? Já. Two brothers in top 3 against a single man with a beard. Please, Dabba. 1-1. Farið leik 3, hann first þessum megin. Alla tapið hans á mótinu bara í leik sko. Hinga til. Hinga til. Hinga til, já. Það, ég sagði að það var. Ég er bara búinn að tapa 2 leikjum í dag og gær. Ég er nefnilega til í að vinna til að geta hoppað úr Ölver og horta á fótboltaleikum meðan ég er í pásu. What the hell? Tapaði bara, bro. Come on. Þá hef ég... Ég horfði á the guy on the video, hann breakaði. Ég ætla að byrja. Yes. Gangi vel. So you may face discard 2 cards, discard 2 cards, then draw 2 cards. Til að discard draw. Oh, wow. Pass. Wait, ég vildi þetta. Nei, ég vildi þetta ekki. Nei, ok. Standby. Nei. Auto Fusion. Auto Fusion eða controller. Eyjó. Og þetta líka bara During the Main Phase. During the Main Phase, það mæti discontinue það. Hann þarf að vera destroyed sko. Svo þarf það including a Jura card. Þú ert með Jura. Oh my god. Það þarf að include Jura card. You're passing back sko. Passing back! Get ekki þessi slegjan. Drefum Nei, byrði í? Eða standby. Standby þegar þannig að það er í sömman á hendi. Svo þetta mig núna. Það sem ég hugsaði þá því ég var með ég get dála hérna, það verður aðeins fyrir berum. Ég næst að testa núna, ég var þess að hætti ekki á Destroyer. Já, bara, destroyer þessu. Þú fyrir sömman á hendi, segir elsku litli kallið minn. Það er líka normal sömman, right? Jeps. Þrjú spil í hendi. Þú passar the turn sleep. Það er nefnilega. I guess if that completely out of my control, I take it that loss. Kynning eitt gæðum í svona. Þú fæði eitt draw ekki? If I swingler draw. One of the more to come. Fektagrúnis. Sure. How about the world leadership wherein at the battle with Tyranids and the people on this they're trying to take out the Tyranids war? Viltu að ég gera það? Nei, nei. Ég var bara að pæla með því honum með Arvata sko, þeir gera það sama. Já, það skiptir hann lengur sko. Sjá hérna í Hann vektir á 9 sem aðeins. Gerum þetta sem við gerum. They know they can defeat each other, but they know they can't defeat the other. They're the enemy of my enemy is my friend. Fjóra nýju hérna með það. Perfekt. Fine. Þetta er bara alltaf
Factor Kieran. Bara sendir hann ekki? Jú, bara sendir. Ekki spengis. Factor Kieran. Factor Ulcanix. Yes, við erum konur svo deep in right now, sko. Ég dreif frá þessu líka. Það verður saman sem defense bæði þegar það er svo rjúmi game. Fyrir Balfurs. Hversu mikið er þetta? Þetta er 3-9, 2-4. Það er frekar mikið, það maður segja. Þannig að ég byrja að slá fyrir Balfurs. Það byrja, ég ætla að segja enda meina. Maður sjá grafrættin. Og ég veit í hendinni ekkert. Þessi er ekki komið tilbaka. Og þetta er í mínu turni. Og ég er svo hræddur að þú drepir mig óvart ef ég ger ekki eitthvað í að taka smá skaðina. Óvart, drepir mig óvart. Ég drepið óvart, actually. Þú er búinn að rísa af þessum líka? Eða áttu eftir að gera það? Ég er búinn að rísa hann. Já, þú er saman að þannig ekki. Þannig að það er basically allt búið. Normalit búið, Kieran í hendi búið, Garunix búið, Ponix á eftir og saman en hann appar ekki miklu skaða. Já, ég skal þú mátt fara í bort. 2-4. 3-9. Hvað fyrstu? End of main, end of ball. Ok. Það er ekki liðið. Datt í bátinn fyrir kallinn. Smá babí. Pass. End of main. Alright. 3-9 attack og 17-9 defense. Ég er frekar sem hann var búinn til. Hann var, eða það saman var 5 sko. Það var, þú veist, það var Ulcanix, það var Garunix, það var Kieran, það var þessi gei og það var þessi gei. Nei, það var ekki þessi gei, það var senst sögur. Og svo líka þannig að, hvað er hinn gæinn? Þannig sem þú var Bannersaði? Já, og hann, já, það er finnir. Og hinn Kieran sem er svona 6. Já, 6. Ég ætla líka að hugsa í endan þessu. Ertu með 2 spiljandi sem ég veit ekki? 2 spiljandi. Bara fann það líka. Til að fjúsa. Já, ég enda main turn. Chainlink 1 er Thalion, targeta fæ menna fæ menna Malulu og 2 I'm looking for the boys, Rahu, Set, Þú mátt fara aftur í main eða Þú er spiljandi. Hvað er þú spiljandi? Ég er með 3 og þú veist þessi 2. Þessi má quick fusa? Já, ég er ekki búinn að draw for turn samt. Nei, ég veit það. Ég draw for turn og þá er ég með 4. Þetta gerir eitthvað í draw fix. Þetta er bara main phase quick fuse líka. Ég er að pælja bara að henda því það. Bara strax. Lostaðu spells. Ég honestly klippti það upp. Ég var myndið að hugsa okkur bánsar úr honum ekki. Akkur gerði ég það ekki? Ok, ég held að það sé samt nóg að find love-ið. Fara þetta grót með. Þú ert ekki búinn að impulsa það neitt þennan this time. Já, ég get ekki gert með þessu, I guess. Það var medium effect. Factor Kieran. Nei, Kieran, menn Garunix. Sure. Vá, ég held að þetta var locked up en ég actually Factor Garunix. Yep. I actually kind of throw away maybe.
Maybe. One last thing here. Do it just like one last thing here. No, you On the back. Sitten arvata effekt. Sulla kiinni. Targetan. Det är alltid bra för sig. Jo. Stand by main. Jeez. Det känns inte jag får vinna det efter the evenly nip final combo. Det här allt det throw. Ja, du throw actually för sko. Det var hard throw sko. Harkalegt hard throw sko. Ég breytir líka svo mikið í leik sko. Ég veist með kýrin í hendinni er stundlega frekar almost fine sko. Það er sad part. Það er the fucked up part ef eitthvað sko. Hvar er Meteor? Hann er Sindri og svona. It's a bad boy. It's a bad boy. Normal og bara effekt. Þú fusion. Og ég geima á borðinu fyrir hvað? Fyrir vibes eða? Good vibes. Það er alveg solid vibes. Target. Þú ert ekki með aðra ránda, vissu það? Máttu gera þetta aftur? Ef ég manna hann svona. Ertu manna hann svona? Nei, þú máttu ekki gera þetta aftur. For now. I hate you. Ok, 1. Target. Leikur 1 fyrir okkur. Skal taka Ash með Lulu og svo 2, 3. Allt fann. Ég var að try one more time með Kettu og negata. Er hann ennþá stór? Nei, hvor er með eitthvað effekt á fínt sko. Ég skal negata hann fyrir það. Woo! Og svo at the back, the fellas. Yes. Hvort var fyrir það? Ekkert ennþá. Gerum þá the Kettu. Yo-ho, hann er too good. Hann er too good. Gerum þá bara... Veit ég last hvað í hendinni það? Þú veist það ekki. Er annars svona í greif? Hvað er í greif af Fire Kings? Úslanix, Poner, Little Kevin, Arvata. Hann þarf ekki á þetta ströpukart. Það er bara ef hann er destroyed, sem til hurt. This card is destroyed and sent to the graveyard. Þetta var unfair. Það er cool actually. Ég ætla að segja það. Það er svo unfair, what the hell? Af hverju er ég ekki að samla fyrir fans þá? Idiot! Þannig ég get ekki crush á hann. Yeah. In case þú ert ekki með shit sjálf.
Arvata í greif? Já. Arvata í greif. Það var mest að ég var að pæla á hann hvað getur senda kýrinu að Arvata. Gauður, eitt kettu hjá mig búið að vera sólvað á það? Nei, ég held actually ekki. Chainlinks, ég má náttúrulega bara nota Pan og Artalion, I guess. Þannig að ef ég battla hennan þá má ég samla hann tilbaka og En þú ert búinn að samla hennan? Ég er búinn að samla hann tilbaka og þetta. En hann núna 2-7 einu geita? Já. Já, beti, var það þetta turn? Já, það var þetta turn út af Meteor eða Já. Þannig að maður samla eitt af þessum Goobers back ef ég sprengja mig, ef ég gera þetta. Nínur. Hvað? Ég sagði Nínurs. Ég hef aldrei heyrt Nínurs. Ég skal activate the Pan. Hvað ætlar að poppa? Optional. Ok, hvað ætlar að setja? Ég setta fyrst að poppa svo ef ég vil. Gerist ekkert eitt nú bara Actually ekki neitt. Nema hann bara chillandi í grave fyrir mig. Já, þú getur linkan við burtinn next turn anyway. Who knows? Ég bara setta Sting og poppa honum. Það er svo crazy að Sting hérna í idiot. Ég praying sko, þetta the one trap sem ég get Örgula effect, target, 5 mana. Og svo fer þessi gæi á Þú ert búinn að nota hana samt að Nei. Ekki enn, hún gerir ekkert. Er ekki fusion? Jú. Í hvað? Hvað meina? Það er cool. Ég ætla bara að passa, I guess. Stamma. Main. Ég vissi það. I fucking knew it, mate. Fucking knew it, mate. Outface? Já. Þú ert í 17. Oh my god, Sindri, ég glemdi my life points and this is how it ends. Takka hér. Bara á attack deck skal ég stinga the Runics. Það er fæn. Og við sóðum það, kannski vil ég gera eitthvað á resta því. Við með Catback og drögum einn. Og kannski vil ég gera eitthvað á resta. Já, en við erum hérna, ég er samt að Þetta er á attack deck. Já, ok, já. Og svo... Nei. Þú ert að bansa hann? Já, bansa. Tek 400. Ég gæti að það þróað sko. Ég glemdi að ég var í 17. Oh my god, Sindri, það er dumleiðilegt að tapa þessu. Ég er samt alveg í smá poppa. Ok, hann er ekki comfortable, hann getur gert measly 17. Ég actually get ekki drepið því sko. Það er engin gæðin að ná stór. Þetta var eitt færi sem var slíðast. Það er alveg viss. Ég er svo dum. Ég er bara saman báning saman sko. Og non-targeting destroya. Þessi getur komið tilbaka, þessi pop 1. Þessi er quick fusion í main phase, eða ekki? Líka í hendi. Já, bara, þetta er bara pól í, hann þarf ekki að sjálf að segja neitt, hann er bara, þú mátt fjúsa. En líka bara, spil í hendi, famina, hún er líka bara má quick. Já, en main phase hún er í báði. Það er alltaf effekt á pons. Það er ekki að sprengja neitt? Þú veist, já, sorry. Ég bara glemdi að þú nota hana. Þetta er allt properly saman og enginn er getting better than nothing, sko. En hún þarf að vera fuse saman til að fá pappið sitt, eða ekki? Nei. Nei, bara eins og einhvern veginn fíl. Hún þarf bara að vera lifandi. Ok, það tekið við þannig. Og svo effekt á ponics. Þetta er allt í damage step. Ég hefði easily getað tapað hann og það ég glemdi að fjúsa bara með Lulu í bara eitthvað drastlegt sko.
Af hverju sett ég hann í að tappa það? Hann linkur Rebo, hann blocker to attacks. Nei, fyrst það. Looking sexy here, man. This is good. This is excellent. The coaster. Fixing. Fine. Hand effect. Altså det sånn I noen som frisur. Ja, hand effect. Han botnar sig og samlar non-fusion tilbaka. Það bara Melulu, the only man in the house right now. Til að breytast, það bara hugsa Í end of main. Ég veit ekki spila Í hendinni, right? Þú ert að reyna að fá þér annað fáður virtuous. Og ég vil segja no red shit. Ok, það engin Garúni skrif. Það ekkert að koma tilbaka Í standby. Það einn Megaló sem skiptir engu máli. Ég skal Í end of main gera okay. Bara humble Eitt Arthalion target Ash Blossom 2 og 3 Begunster. Nú kannski my first cat coming through og alla baka Ashen. Hvað cat við breyf? 2. They're my last cash right now. Oh, spooky. Fish. Yep. This guy. Okay. And again, Trophies. Stand by. Main finds it. Ég var reyna að gera the kettle. Check. That's fine. Ok, ég veit svo basically núna að ég vinn, right? Eiginlega sko. I guess ég segja bara örgila og no fuse. Nei, gerum það aðeins einfallega, svona no fuse. Eitthvað áras. Normal effect. Góðan effect. Frekar svona ekkert gerist mér sér ef ég slæ hann gæja. Þannig? Já, ég vil baka í næsta fight. Hvað meinur það? Það gerist ekkert crazy ef þú gerir það. Okkur sett ég hann í attack, ég alveg nóg með það. Ég get alveg poppa hann fyrir þig að þú vilt að það. Thank you. Appreciate it.
það ekki að gera actually. Ég búið með allar Thaljón sko, þetta alveg smá sko, smá hugsun sem Hvað myndi bara gerast þegar ég fyrir Baton? Ég orðinn svo þreyttur. Ég veit ekki hvort ég getur solvað þess að fæ mennu í því sem ég vil. Fæ mennu. First Secretarian of the day. Hún mínus 100. Chainlinks verða. Hvað já, 1 trapp og einhver rahú samt. Hvað með 1 rahú, 2 rahú. Það 1 rahú eftir og 1 trapp eftir. 1, 2. Þessi settar og poppar og þessi barsettar. Var þeir báðir proper svo mít? Einn aðeins með bensinlega fylgdur. Nei, þeir báðir proper, það bara I guess it's spanky for that for comedic effect. For comedic effect. It's like in my last Rahu or my last Ég fæ ekki svo að horfa fókus á þetta og idiot. Þetta er staður. Respect, bara steinin. Urgula, target, bara 5 manna. Það allt fæn. Það bara ekkert, right? Það ekkert. Þessi gæði effekt. Targeta Melulu Lucas. 1 á botnin, 1 á botnin. Þessi stærri, targeta mér sér. Ég fikk hérna 9.000. Svo vil ég fá 500 minus 300, nei minus 100. Og ég má ekki svona aktu það að það enginn breykutins eftir. Haha, hún þá basically, ég vildi ekki bara skúpa það. En þú veist, það er game on board. Ég hef forst að fara í Battlefield núna, er þetta game on board? Þetta game on board. 13, já. Right. Welcome í finals, boy. Ég tók allan áleik. Já, við erum hér. And here comes the back. Pick up my impulses. Your impulses. Some good. Hey! Fun. Já, ok. Óvart. Já. Hann supergróðar. Já. Hann var með spell trap negate og eina sem ég var með var known brand. Ég ætla að What? Leiðu ég svo góð. Hann veit að ég er með Horn Branded Fusion í hendinni. Hann með Monster Counter trappið og Spell Trap Negate gæjan. Hann með 2 stage landings til að protect frá battle, þannig ég get aldrei slegið yfir Spell Trap Negate. Ég tapta ekki að Magnamod. Hann með 1 Dark Graveyard og ég drawface Magnamod target það. Og það slekkar á gæjanum sem er shuffla 3 tilbaka á special aid, þannig að hann myndi líka vera með því slekkar á einhverju random effekti sem er followað. Með að gera það. Hann ætti alltaf counter trappið sem ég geta vinstra bak. Hann segir, ég ætla að destroya þessum, en ég ætla að protecta hann. Og counter trappið segir, destroy 1 monster you control, and if you do, negate that. Og hann að ég Magnamodinn samanast, slekkur á follow-upn hans, og nú er ég með 2, og að nota eitt stage landing til að protecta hann. Þá get ég ekki lengur, þá getur hann ekki protectað bæði. En ég bara get farið að slá bæði. Og hann fer síðan að poppa eitt monster. Hann poppar af Thaljón með Panigrave, Lucas came back. Já, ég heyrði það. Já, og það sealaði the deal, sko. Það var bara no follow-up, no coming back from that. Eitthvað hér. Aktivita Runix eitthvað. Það var smá Aktivita Runix bara. Já, það var bara með Aktivita Runix. Já, það var game 3. Já, líka ef hann gerir ekkert, þá bara tapar það. Það bara tapar ég. Ég samla Magnamodinn, effekt, hann gerir ekkert, ég slæði hann protectar, ég slæði hann protectar. Ég guess ég get mikið SP, þá negatar hann það. Og ef hann bara
Vissi betur hvað Counterpunch gerir. En hans það var bara ekki nokkuð svona í dag að texta svona. Hvað maður fyrir að segja það? Jú, þetta box. And if you do. Þetta box. Hvernig á ég að sæta móti Lískei? Ég endaði að setja ég setti þegar ég góði first number, setti ég ekki Dragon. Ég var bara eitthvað vil ég vera að gate og destroy þessa gæði í staðan fyrir að bara vera með ég nota bæði dæmkast eða Dragon hann ekki hann bara á fyrstu island já, en þú veist þegar þú breykir borg þá mun hann vilja search eitthvað svona The Skyburn og en þeir eru búin að spila fullt aður, right? Fyrsti leikurinn á móti gróðum á þessu, sko. I'm terribly sorry, sir. Kæstum ekki heldur með eitthvað móti gróðum. I'm terribly sorry. Hvað er það? Spilum þetta? Trúgið testu ekki. Það er gaman svo að peysa og slokka yfir. Já, ég ætlaði að gera það við Arthur og Sixus fórum allir saman. Ég glemdi bunkanum minn heima, þannig að ég satt bara í horninu. Fekk stólinn, sko. Ég satt ekki um þennan við hliðina en ég fór bara svo og spilum. Þannig að ég gefum þetta sækningu. Er þetta svo locked up? Nei, já, þetta er villust bot. Það er hann spilar ekki stafnist kannski. Wow, í the control deck? No way. Ég actually veit það ekki, sko. En það er svona... Bara eins og, strákar, hætti að trufla maður. Þetta er mjög serious match, actually. Hi. Það er vensvel. Ég var svo stolt á mér. I figured it out, sko. Þetta er fæn. Þetta er fæn. Fucking love it. Don't mind if I do. Did you quick play? Drill beam. Hvað er þetta? Ég fæ one spell eða trap sem mentionar Temple of the Kings eða fullisa one spell, þetta er spelltrap svo ég fæ 8 spelltrap eða fullisa spelltrap sem mentionar Temple of the Kings. On field, ef þetta hvað það var alltaf effekti sem ég var átt. Hvað er sem hann heitir þetta? Yeah, so to control the Temple of the Kings, this card and a Pofish monster can Hvað segir það?
Chain of 1 Garunix Chain of 2 Volcanix. Getur ekki destroy þetta tempo í það svona. Það spurði hvort það var að destroy það. Það þarf ekki að destroy það. Já, ég veit þetta. Og það var Garunix. Er hann destroydur um Ventus? Það hann destroydur um Ventus. Nei, hann það ekki. Hann það ekki. Það var alltaf að ersta á einbúð. Ég gat ekki þessu svo. Já, ég ræði þetta Garunix. Svo átti ég að koma strax að spila bell fyrir svona einu sinni. Það átti ekki alltaf að stoppa Garunix eða það er hvernig ég að fokka í það bara leið og dreifur bell getur þú fokkað hér bell og gert það á ríkjum. Hann ekki destroyed. Hann ekki destroyed, nei. Climate Drill Game líka bara targetin að geta box. Artifact of the Monster Archetype. Það ekki þarst ekki honum 2 sett spil. Eða trapp. Það rétt hjá, það var ekki smart. Það good. Já. Þetta annars stöðs. Geta kíka hvernig staðan er. Shut the fuck up. Anubis the last hits. They up the man with the mark. Banna að hugsa það að leika. Ég vil þig on your best behavior. Má sjá hann á rúmfiska, já. Má sjá basically summon sig og svo er hann með effect á því. En hann ekki quick for that summon sig. Drifter. Profess. Sarpen. Já, til að Summon svo satt á Profess trapp. Já, það er Þannig að hann getur ekki verið tróið, þetta getur ekki verið. Og ekki heldur hann á Bara með card effects eða ekki? Nei, battle ekki heldur. Það verður það bara annars vegar. Mein. Akkur það er hann. Ég geta það. Nei, ef hann vinnur. Oh god. They're always connected because the names are always going. Yeah.
Kannski þetta er monstereffekt, eða? Nei. Þetta gerist í spil og drafsum. Það eru báðir normal monsters. Target, aðeins til það. Valmis. En 2K. Slöfur í 16. Men í stund. Exceptional. Kannski 1-2. Very good. Ég held að sæti mitt á því. Þetta er dróðbókinn. Ég sæti það bara einu first spil í restur og second. Ég góði í first og ég var bara með því. Perfect side fyrir að góða second all the time. Ég var líka á going first spil og Ég held að sé bara góð game 2. Við erum ekki á time. Ég veit það. You would know my hand. Svoleiðis. Ok. Já, ég líka bara, ég að stakka upp á minni gett síðan eitthvað. Ég pældi í því eins og bara... Ég ætla að normal að byrja þá þetta hérna tilbaka. Game 2. Game 2. We do some games. Extra technical. Man basically bara flipping the screen to skip the diary of flipping the screen. Ég bara gera báði hver var að gera mikið Valur Jón hver eru það þarna? það lagfræðin að Helgi Freyr Hvað fæði marga pilsum með þetta með þriðasæti? ekki jafn mikið frá það? Já, jafn mikið pilsum fyrir alla.
En mörg OTS-pakka? Engar OTS-pakka fyrir að vinna. Við erum að game over for next year. For next year? Já, nei, þannig að við getum gefið aftur fyrir að komast í topp 8 þetta, því að það var nice. Hafa meira en bara eitt gól. Það bara eitt gól. Það að kíkja á stöðuna í þessum Arsenal leik, actually, það góð. Ég gerði það núna, ég gerði það reynda smá seint út að ég glemdi, en ég ætlaði að gera... 2-0 fyrir Arsenal í hálfleik, let's go. It's dead to me. Það er eitthvað kind of crazy að ég held að ég þarna ironically út af Fintech Retail það var bara actually það sem ég bara tók út sko það tók út af kettu og þú eru solvað á móti sporðið þér af því að 5 Draco Tears í hendi með mismunandi effekt þegar maður með Urkula, Lukas, Flixur í hendi Alla bara pan átta allt í það game one, það sem ég fór að Ég gast ekki bara chain eða eitthvað Nammi? Já, ég man ekki game one retail Ég myndi segja clearly fucking not. Ég var með 5 Draco Tears í hendi þá ekki eitt vera chain quick fuse? Það eina quick fuse. Minnum það var búið að það var eitthvað tvö sem ég var með awkward body Svona er það að kunni ekki að telja hann I can only count to 4 Ég vil bara Einhverjum er komin að closer sem ég var að laga Það var sitjandi, ég veist að standa upp og hlaupa, þetta er ótrúlega langt hlaup og fucking leiðin sig og we're running for eternity til að standa upp Já En já, göndu Ég ætla að byrja Þannig ég er að spila secondin í Rita og Profes og Rita það sem kemur en það sem skiptir máli ég misti Axis að tjóma fram úr það Já, það er líka, það er ekki að ég meina það ekki Já, það var bara það skiptir ekki máli ég misti var hann í væg Game 3 það var bara tóktekað eitthvað aðeins og þú fyrst að setja ykkur það fucking disgusting anti-spell counter netto Rafícia Náðu ég Rafícia? Af hverju heldur þú að stoppa það með einn Alveg rétt Ég byrjaði Þú meikaði hana fyrst Ég var ekki með einn þannig bara why not make you láta þér alltaf Ég var að vera stressað að spila með höfð og svo fattaði ég right? Ég var alveg bara smart Ég var ekkert eitthvað óánægður við sjálf niður Ég var óánægður við sjálf Onyx Já, við getum að spila lengur að fórstafn til að nota það fæ bara extension Já, það hjálpaði mér að fórsta ég held ég að það borðið hefur ekki lippað Either way, eitt Branded Fusion sko, ég held að ég samt ekki að spila í deck þetta og fílspell og Rafícia með þannig að þú veist, ef þú fara að kýpa sér í Rafícia þá er ég að spila ekki alltaf í þeirra ég var með 8 Já, þú varst með þú varst með 2 bodies og þú nátt ekki þegar ég bæði þannig að þá tók kannski anti-spellið í hlutu en þú veist Standa í main
Normal barrel Alan Burson Já, við getum leikað frá En þú veist þetta hittir ekki Finsmið sjálft getur ekki Já, þetta er bara þegar þeir byrja á Finsmið Ósvett En ef þið funkar bara Finsmið þá bara getur þú sísað á það ef þið vilt En þú leifir þetta bara saman ríkast Dróst hann aldrei í einhverjum bad matchups þar sem hann var bara að breaka? Ég actually Jónvali reyndar á því game. Dró 2. Nei, dró 1 en tóttekar næsta. The call! Það er rough. Það var ekki það rough. Það er rough. Það var ekki rough að því að það var rough meira bara samtala, ég get ekki náttúrulega. Gerir eitthvað meira? Nei, ef ég var með trappkart þá mætti ég alltaf spila trapp þá mætti ég alltaf Dominus spila deck. Hvernig var fyrra verðinu? Það var þannig geirinn? Það var ennþá geirinn. Þetta var activate Dominus. Þetta er ekki umfram. Og þarf þetta að vera á activation og svona trapp? Nei, það er bara bónusin að ég fæ trapp. I'm doing my job, thank you. Það er sem eitthvað high roll í Já, en þetta er fyrir gerur það Getur þú breytt frá Dragontail yfir í Dragonmaid eða bara án að hafa single frame speed Drasli á með starfvegum Mátt starf 20 kg Svo slæði ég hér, ég með 3 og 9, þannig að þú tekur 1 og 2 og 3. Það ekki? 3 og 9 mínus 1000, 2 og 9 mínus 600, 2 og 9. Það er það. Svo þetta hljómar eins og svo röngstelpa. 3 og 9 mínus 1000, 2 og 9 mínus 600, 2 og 3. Það er svo stór tala. Það kann ekki líka þess. Pass. Draw a turn. Set 1. Pass. Fish. Driviton. Stampa Chronix. Kemur í hendi.
Effect á Island. Ég var með þess að horfa á þetta, veist, ég kom på harðarveginn bánsjá. Sett á kraftur, hafa sett það. Grúnsfætt. Ég var að pæla, eitthvað breytt þetta? Kýrin effekt. Þetta alltaf góð fusion að rekka fána. Visk. Buffers. 2-7, 3-9. Hann er ekki 3-9, hann geinar bara... Já, 5-9, ok. 3-2, 2-7, það saman. Game 3. Þetta var kent á okkur. Líka á mér, sko. Mín var verri. Nei. Mín var víst verri. Ég skil ennþá ekki. Ég held að ég búið mannsku 3 út af smóti. Einu smóti fyrir minn fóða var Asher ofta. Ég var bara það fyrsti fúan sem lifnaði og svo góður fúan var mútið Games 1 kippa þegar hann voru bara hópaði hann. Og þú veist, Game 3 þegar ég Asha Al-Bakiri þannig að búin að alltaf, þú veist, hann góða Reyes til að alltaf Já. Má ég fá að lesa komik? Alltaf, þú veist, voru Kumo Al-Bakiri, góða Al-Bakiri það ég Asha það ég fann að I guess I'm just Game 3. Nei, það er Game 2, Game 3. Það rýmar. Game 2, Game 3. Hvað sem segir húttur? Það er ekki Game 3, Game 3. Það er Game 3, Game 3. What the hell? Game 2. Þú eru ekki að byrja að kalla minn? Ég er svo sannarlega að kalla minn. Áður en eitthvað gerist. Elskar ekki. Hvernig Top 3. Top fucking 3. Við erum komið að spila Yu-Gi-Oh! Í fucking heilt ár. Fucking verðlun kallar minn. Ég fór pulsinu að það er svo seinna hálfleikinn á Arsenal Tottenham að gera. Nefnir svo vinnir, bro. 3-0 meira svo. Þetta eru þið að tapa 3-0. Nei, við erum að vinna 3-0. Þú ert að missa 3. Missa 3. Tottenham er allt nemesis á Arsenal. Já, ég veit. Það er bara... Þess að þú myndir að horfa á Cloud9 keppa mútið TSM ég veit ekki. Team Liquid. Team Liquid, já. Ég ætla að byrja. Stand by mine. Hey! Nema þinn. Það var erfiðast sem ég þurfti að hugsa í þessu 2 vikur. Normal Etherberg effekt og þetta bæna Ég þurfti bara að vita hvenær ég ætti að nota það. En svo bara force on my hand. Ég tapaði bara einum leik og það kepa. Já, er það ekki þannig þegar ég force að Asha mig á það? Var ég forced að Asha það? Ég held það sko. Það er lorðlega lort. Ég veit ekkert hvað það segir. Það er lorðlega. Of course, my horse. Þú ert my horse, actually. Yeah, ekki bara my man, þú ert my horse. Alltaf drillin. Spil ekki neitt í heilt ár, mæta á Ísla og ná top 3, actually, bara every time. Þú tapaði fyrstu 2. Jú. Við töfum báður fyrstu 2 og viljum hérna. Ég vann fyrstu 3 og svo lána það. Downhill. Það fyrst að kjasta einhvern vel og... Það er samt svo sad að vinna tiebreak og svo tapa svo töfum. Það er mjög unepic. Ég hefði frekar að gå 0-3 en það sem lafi fyrir fór ég. Já. The hope that kills you. Ég hefði tapað á móti einhverjum rando á einhverjum Winda Turbo Turn round 1, 2 og 3 frekar en að all that pain, sko.
Windaður, ég var Windaður og hún var easy á this time. Any of these fellas. Ég bæði tvisvar á mótinu búinn að vera solva Djúrak Megaló, sko. Það crazy. Til að draga. Það actually crazy. Og það í bæði skipti var það relevant, sko. Þú aktivitar tvisvar á mótinu mér. Tvisvar á the Kings. En ég búinn að vera solva hann tvisvar. Við erum að game 3, ég var að fókusa upp það. Já, sorry. Ég er bara að segja, fyrir þig, your sake, sko. Það að go second. Já. Íspís, Sigur. Sigurs, you need to do this, bro. Get it done. Get it done. Aktiver Lord Reload til að kalla Angel Frontier. Sem Angel Frontier. Boy. Synchrosamömsi. Most definitely. Eða bara maybe. Alls ekki bagúska. Er það bagúska eða eitthvað fancy? Já, það sé bagúska tjena, sko. Jalla, ég er búinn að vera að gera fancy hluti. Okay, það er bagúska time. En ég er búinn að samla mjög cool hluti. Set 3. Very good. They are feathery trends. Passing of the turn. Triple turn. Ég glemt Abba. Já. Droffis. Come on, Godfus. Droffis er saknað. Það er saman að svo set deck. Þú mátt aktivita það þetta turn, ekki? Já, það sem ég setta mig aktivita list. Ok. Það er fæn. Jöp. Það er smíl. Já, ég skal leyfa þér að leita svona smíl. Kom að rauga. En það standaði þá. Versus bara face up. Já, versus bara face up. Takk það upp út af því að intent myndir því að þú reynar informant. Warning. Já, það er warning. Takk það. Ég var samt búinn að fatta það í það. Þannig einhverja á einhverju. Kieran. That's a special som man har sagt. They destroy a fire. Warning. That is your second warning. Yeah, I guess. Ég ætla að fara í Battlefish. Enda Battlefish. Drillbeam, hann er normal monster, target rate, Dex. Menn það? Já, veitu það, sorry. Fucking hell. Og nú perfekt að... Já, alltaf. Samt í til þess að geta einn fyrst. Samt í til þess að geta einn fyrst. Kost sendast. Já. Sure. Þetta er geta bara eitt monster, right? Jú. Svo þegar hann er öll monster sem í defense og hann setur allt í defense. Og svo þegar hann er í attack getur hann ekki destroyed eða targetið. Ég held það, cannot be destroyed by your opponent cards effect. Your opponent cannot target this card with card effects. Þegar hann er í attack.
Maybe both. Normal middle. Enters. Stand by. Main. Draping. Crush of the Kings, það sem var alltaf monsterið sem mennsar Couple of Kings. Þetta getur destroyed, right? Jú, þetta getur destroyed, út af því ég ekki currently með mann með markum fílt. Það ekkert hjá mér. Kost. Það hann eitthvað stóð kart. Nips. Hann bara fastur í defense. Hann bara fastur í defense. Ok, það nýbúið að taka til í þessu. Ég er ekki lengir mjög. Hvað satt það þessu? Einum svona. Two birds with one stone. Why am I measuring this? I make it. I fucking make it. Þetta var ekki það sem ég gera. Nei, þetta var fólk. Gerum við ekki? Jöps. Þetta er bara því að Lil Gage er mjög sko. Já, þetta er Lil Gabov. Þetta er Lil Gabov. Býtu bara sindir hjá okkur næst sko, ég vil Lil Gabov þá. Ég er líka ennþá ekkert búinn að fá... Ég er ennþá ekkert búinn að fá Kýru Megal og Day 2 sko. Það kemur í leik 4. Það er Lord Leelord kalla Trumpeter. Komið að Takagas. Ekkert fætt. Mínar og fisku. SP segir þau að Cardboard Effect er aktivið. Any Cardboard Effect, já. Any opponent Cardboard Effect. Það er ekki að face-off spil eða face monster. Já, brown monster er með. Stampa mig. Thinking Stampa. Two face-up monster svona fínt.
Yeah, it's starting to set in. And you're happy with my headset. My longest one in the PS5 controller for Trackmania. Jag har inte precis som filmen för Xbox. Trackmania är ett controller game. Minecraft. Continue. Nej, jag vill lämna med heavy hitter. Kieran. Tacket. Yo. Chain masks. Wow. Vad är det för att missa? Chain masks är det. Yeah, yes, that was a surprise. Okej, han var med 11, såna jag heter Rögman. What face is going on? Main face. You have to buy it separately, right? Yeah. Swamp. It doesn't make it any face. So he takes 2 damage. 2 damage. Oh, 2 damage. Núna kemur henni SP fyrr? Eða þarf hún að láta báða fara? Okay. I think I'm gonna kill him. Banish both. Þú veist, þú maður kýra það við rúnalægum. Banish both until the end fish. Banish both ekki verið. Það var svona reynd bara banish towers og svona banish það ekki. Einn ykkur má endilega koma líka. Just in case. Fucking irons. Það var flott. Þú veist, þetta er bara effekt sem að hún range af banish að báðum. Bara á hverju það ekki target að hverfa. Ef targetin myndi hverfa þá mætti hún ekki. En hún reynir að solvast. Ég fyrir ekki að við solva. Já, þetta er ennþá þarna. Já, ok. Það var ennum þetta. Þú veist, það er mjög Þetta er mjög Thinking. Má Kieran ræða Kieran? Nei. Ja. Target destroy. Ok, það var attack til næst. Það var ekki يا رب تخوش ده مع اخويا لو يطلع لي ماشي يا رب تقوش في كله موجود كله موجود يلا تفضل اليوم مين فيش لا يا راجل اسمه يبقى على غاد خلاص في مدرسة صح؟ جمعناه هذا شو اسمه في مدرسة Standby. مدرسة وكل واحد بيطلع فيه شو اسمه هذا اللي هنا جنبها هذا هو هنا السكيفن يلا ستيفن Ég þarf bara að setja mig hendi. Yeah, that's really
Hanging on to your life. ساعات السرير اللي احنا نعرفهم والكيس السايق Nej, alltså getur stróka battle Tommonen spiral bounce. Kraftagreif, þá færðu ekki saman á þetta kompulsbar. And conditions on hann notaði effekti sem greif. Það til þess að nota það frá hendinni. Það til þess að nota það frá hendinni. Já, það er bara, ég voru að setja það. Þetta er bara bounce. Já, það er kompuls. Já, ég klæði að taka 16. Ég ætla að tjúna. Yes. Han är on summon effect. لا كان بين رست هذا jag var så jag fullt med jag godfuls. Fine. SP. Tack. Ska jag rulla? Response. Hann bara destroyar öllu á vellinum og svo saman hann túnir ef ég vill, ég ekki með túnir báði. Nei. Maður þetta aldrei greið þetta spil. Ég má alltaf úr greif ef ég kontróla hvað hann aðeins. Drillbíl í bílinn minn. Sata þessu. Sindri að lökin svo ódýjan fyrir þér sko. Faktiskt så alltaf fæmast. Hej. Faktiskt drillbílinn í björn svo satsar. Það er bænast að lífa þetta. Faktiskt låt kollen som mig. Avstånd. Megalo draw. Megalo draw. تعمل هذول بحثوش لا شيء لا مين اللي قدم بعرف والله يلا نجيب بحث هذا شو بدي اجيب لك صاروخ انا بالساعه كذا شهر مطاح هذا حاضر Þegar þú evenlyðir, þú getur fallen að evenlyðir þinn að the targeting the game. Yeah, true. Það er bara fengið full evenly value á móti. Það hefði getið gert það. Þetta er evenly, ég poppar evenlyðinu, þú ert með targeting negate. Targeting negate, þannig það er nú þegar fara að vellinu. Það er eitt spil aftur á vellinum hans. Já, það er svolítið eins og vennilegt. Já. Ok, mér heyrðist þú segja að við myndum... Þetta er ekki full, þetta er bara full evenly value. Já, fair. Fengið evenly og Soko Island og allt það. Warning play var líka questionable hjá mér og það var ennþá meira questionable hjá þér. Já, við vorum bara hann warninga þig! Ég fattaði það um leið og ég var búinn að því, þá var ég bara við vorum bara... ég er bókasafni Og svo hoppast kýrið og
varst klárlega ekki með Fire King í rotation til að með að gera fættið honum. Hann var ekki. Við vorum bara að gleyma það. Já, við gleymum saman Fire King, en þú varst ekki, það var engin. Ég var ekki, það var engin Fire King. Já, en þess vegna vorum við bæðið bara... Þannig að þetta var ekki... Oh my god, þetta er Kira. Já, ég veit ekki hvort þið fannst þér það, en þetta var svona bara fucking amazing read hjá mér, hann var ekki með Fire King. Það var fucking crazy, já. Þannig að ég með Jón með all the Drake-of-Tail hate, at least. And they none of it. He's not die-fi, Yeah, so some cool man Það hefði verið fínt að vita að Evelyn alltaf að fatta það bara. Já, bara fatta að það er ekki þér eigin spil. Ég er bara sáttur með top 3 hérna. After a year back. See you guys next year. Hey! Come back! Hann bara get the pack back. That doesn't count. That doesn't count. Yeah, we'll go a second game over to restart. Yeah, that's a long sale, I guess. Kind of a young bit. That was so we get nothing game. Okay. Ekki það, veistu hvað kemur þú hendina þú? Léleg hef ég heyrt. Ash og Spelldról ræsa. Ég með 2 Dróin for turn, svo dróin for turn. Þú varst að tapa 2 matches. Það er bara að vinna 1. Og svo staðræsir sem Það er að tapa 2. Það verður gerðanlegt að tapa 2, sko? Já, ég hef gert það. Eða Hyrule? Ég svo byrja, þetta er alltaf leið. Fáum annað dærólu eftir. Já, við tapum því líka. Þannig að all of them lost, they 2. So far. So far. Það verður hann að fara. Ertu að lofa mér að þú vinnur? Rude. Ekki að reyna að vera rude. Þetta er náttúrulega, ég hef að gera það saman og ég hef gert hvern einast annan leik. Good luck að það. Ég ætla að hafa meira fun. Þetta verður competition, sko. Gangið vel. Samleis. Bara one more time. 1, 2, 3, 4. الحين ولا في بنات ولا 15. Lovely. الو Þú ert að byrja sérum? Stand by. يا احمد Main. Normal Það er litið í 4-1, sko. Ég er að missa þessu beatdowni. Hvað er að spila? Alltaf sem hérna. Ekki að þetta haldra hann. Versus the Kings. This is fine. Setta, Apophis Assessment. Ég skal spila aðeins með það. Það var Ashod. Já. I see. Okay. Það er ekkert saman sem ekki það sem Ok. Og ég glemdi því líka. Ég held að þetta mætti 8. Nei, þetta lók. Takk eftir þessu. Ég er búinn að vera mjög aware of allt mótið. Ég vil að googla þetta til að double checka. Ég er búinn að vita þetta allan tíman, en bara finals, thanks. Ég hef aldrei meikað enga, þannig að einu MSI og það er fucking blúð. Hver er þetta aftur? Þetta er Apophis, The Serpent. No worries, ég væri ekki búinn að activate þetta anyway. Það veit því ekki. والله قلت له في واحد قال لك فك يوم ولاد عم هذول هؤلاء قالت له وامر ردت عليه Norrlund, plus 8. That's nice. Could be good here. خلاص
سكر يا اخي ولا كلها بنت عمي مش عارف يا حبيبي كنت قاعدين هذه حلوه جرب الكل بس hafa Primate í hendi eða normal. Það að hafa level 5 eða hærra Primate á verðlunum eða normal á verðlunum eða ég getur með Primate card í hendi eða normal á verðlunum. سبب للشرموط ضيع واحد سنين عجينة لا لا خيتي مرت عمي مرت عمك لا لا مرت عمي مثلا مرت عمك كنت بدي تطلع ما تفش النت ولا ما تجيب Það 3 Underbane. Þú bara hittir ekkert á crossbane fine. Svo bara ekkert baby. Þetta ekkert. Oh hell yeah. That's actually terrible prop. Fucking unbelievably lélegt. En ég meina, tek svona í. Ég ætla að lesa sem انت الله صح Trexus Alla monster Held að það sé bara sem sko Ég má ekki eins og það Það fór ekki Já, ég voru að hugsa bara Það tókum við þetta í seint Það tókum við þetta smá seint They go back in Ég veit Drill Beam og Negate Man 2 nons, það getur verið hér að gessa, það eru 2 nons Lord Lilo Call of Drive Drive? Við erum Drive? Við erum Drive, baby Adam Display Þetta mikið leður á Það ekki að vita Við erum Thailand sem við má ekki segja Hvað lokkið? Þú mátt bara ekki activate af effects eða mátti Það má ekki activate monster effects sem special snoopist Það svo sem ekki með þessu lengt Þú mátt ekki mega silhouette en þú mátt mega hana bara ekki nota því Já, ég má það En það var fyrir bara, ég held að minna samt ekki fatta af hverju margar Þannig að það er fann Þessi trústu gamma Það ekki skipt náttúrulega gamma sem hann Trústu gamma og trumpetur og þessu gerður Þannig að ég veit basically allt Almost Já, þú veist ekki Það gæti líka vel verið Það gæti líka verið The case Þetta var samt svo terrible hjá mér Það var pretty fucking bad Träffas igen. Snabba. Nej.
Þessi er bara summoner og settar, hann gerir ekkert. Maybe this. أنا في وجهي كله خشب يلا I don't like this, my mommy. Okay, ég veit gamma eins þeirri. Það með negate, annarkvort þessu drill beam negate og svo eitt mystery potential negate. It's a lot of fucking negate. Það allavega nokkuð. لكم وريني لا اما حبيبي لا تاخذ ترضى حياتك ترضى عليها وين فروم Where you from? بس نشوف هذيك الرابطة زي ما كنت خلاص. Þessi forsa þriðja svona fennanum sem ég veit af. Jú, ég veit af Vandamann Foss. Þá nota ég alla þrjá. Ég þarf að kosta fyrstina, I guess. Alveg að öskar stöðun á það þegar... Get up. Það er svona targeta líka á saman tíma. Ef ég targeta það skiptir ekki máli hvað ég targeta ef þú ert með það. Já, nei. Bara targeta það núna. Og dumpa fyrir kost. هذه قبلين انا اول حاجه قلت لي الموديل 2011 هذه شغلنا عليها الحين بعد Driller. Inte annan negate som nota red wave. اسمع عنده خطة هي بطة كم حال Antis? حتى الخمسة والستة ثلاثة فور كيف واحد من ثلاثة فور هذا آخر واحد والعربي Over to you. Stand by. في الاثنين عندي ولكن ما بتعرف عليها انا اشبه في نت هنا والله في نت هنا وش والله النت هذا والله في نت هنا لا قول في نت اذا في نت ضمن قاعد ليش تجريك زي ما Klata man with guy. Sure. Han var samla på kraft eller sånt. 5 av 3 different names. Har av 3
اسمع يلا مش هاتوا معك هاتوا بشرفهم خلاص خد جيكت ويلا يلا هذول فتح بس مو مشي هم هيك كمان قولوا شو اسمه الله حرام الباطن اسمه زقه بطيحه مش كوكسين I noticed. I have to get all of the world leaders out of the game before before they take too many of my monsters. Yeah, you've been focusing me so hard. You only killed like the non-problematic people. You haven't killed the biggest problem on the board. Like I can see, I can imagine they're gonna wipe out these monsters. Because Not with these two guys, both of them. I know one guy per the leader revives one of the bodyguards and reminds him. Okay, video for now. Final plans for Torrance. Let's go with Yeah, you mentioned Hver starten er þessum boysum? Allir normal og Primark er 400 fyrir normalíka þannig að þeir eru allir 400. Nei, 200. Hvað er base statin? 19, 2, 3, 19, 2, 3, 1000. Fair enough for a game. Veitu, ég actually enda meina nei, þú mátt fara í ball. Takk fyrir 1000. Veitu, ég með responses. Ég með responses, my bad. Ég með responses, sko. Þetta með Night Closet. Hann vendar bara þessa fella og þetta ekki þannig ef ég er að fara að taka alla þessa hérna 5 þá er ég bara næstum í döður, right? Við gerum Fallen the Virtues of this guy Sending Brannan Albion og svo Þetta er í startball. Já, bara startball Svo skulum við gera Sting á Anubis og, nei, Driver og Tilbjörn. Ég veit ekki hvort ég lifi núna út að ég minkaði allum, þú veist, minkaði dem sem ég hindrið. Ég held að leifir. Ok, takk fyrir 1000. Sure. Takk fyrir 1000. Takk fyrir 2K. Takk fyrir 2K. Og takk fyrir 16. Oh, hell yeah. En fyrst fyrir. Sure. I live! You really do. Ég fá ekki aðeins upp líka. Bring it, man. This is okay. This is okay. 7 more points. You see how? I think I can do it, but I you see all of them. Cowboy. Definitely cowboy hér ef þú spilir hann sko. Það er 2 spil. This actually is winnable. Okay. If you can kill one unit while the other one
5 leiki á undan okkur, sko, að líka, max. This one is Tvö spila úr hendi. Ég lesa ég fæ ekki að vita hvað þeir gera bara, þetta the special set og þetta bara the negate main phase. Já, þetta bara það átti ekki að vita hvað Nei, bara þetta ná ég löngum rátt þessu, sko. Alright. Let's go game. Oh, so you. This is why I'm going second. I wouldn't buy. Let me know that I will be 73. Like if I don't kill you, like it's like there's something dead. Yeah, but I'll be honest. I probably shouldn't have like maybe the thing is. Mountain. Screamer killer. Staying kept with strength force. Now we do. Attack the range sword first. Okay, this is 2 kings, shuffle back. Þetta að setta hann one guy. Okay, þetta ekki setta monster. Soft ones. Normal hann þetta turn ekki. Hann bara fófist, hann bara fófist fyrir hann og svona eitthvað. En í hendinni núna þetta Gamma og eitthvað og við erum með Larnegates. Og þessi poppar við saman líka. Þau aktivita track. Það fyrir að track-kart aktivita. Líka fín. If a trap card is activated, how many chain triggers up one boy? Þannig að hvað plataði man? Man, Gamma, bunch of negators. Hell yeah. Hand phase, Albion. Because no, they already do so much. No, because I think they're okay. Think about it this way. All motherfucking Let's summon it, but the rest of the turn will cast it down. Það bara rest of the turn. Hvað heldur? Þetta geti ekki runna í neinu. Hvað var Blue Eyes? En já, ég klúði líka. Ég veit ekki hvort ég get breakað í gegnum, þú veist, hvað það? Larnegates. Larnegates, Larpaps. Larnegates, Larpaps. Það svo sem bara 2 negate út af board space.
I guess ég gríp. En ég búið með bæði Fallen, já, ekki. Já, ok, þannig að það ekkert, ég vil ekki gera þetta, ég ekki senda. Þannig að það no option fyrir mig anyway. Hvað þarf ég að draga en alltaf að komast út úr þessu sem hetjan? Not sure. Það þarf að vera quite god. Ég held honestly að, if I monster maybe? Prófis. Stanna. Man. The brave fuel. Är det negate men? Stämmer ja. Sadly var det ekkert að fæ monster. That's cool. Game 2. Ég var bara í 400 life points. Ég klúraði lethal á því að ég hafði getað 13 og annarkvort klúraði lethal eða, annarkvort fæði lethal eða drillfíl. Það var fengið. Út af því ég þurfti ekki að make a link spæt strax. Ég hafði bara getað sett þessu og forced til þess að nota það ef ég líður forced, þá er dead. Þetta svo líka að vinna báða playerna þó við séum untimed að spila á pace. Þetta var smá slú. Það something. Trigger warning, áminning. Báða playerna eða mig? Aðalega þú. Ég tók 2 egg. Allan leikinn. Jónvaldur vinnur leik 1, strókar. Leik 1. Leik 1, sko. Það leikur eitt að það. Það eru 3 leikir í hverju matchi. Svo hard. Basically lesser versions of that one. The tyrannus of the human. Ooh-wee. I mean, future that also would have been to not push as much as it is. Then I should probably just do a right click. I can literally just probably keep him hiding with some hidden over here. Yes, we'll go first. Stand by. Those 3 dumbasses. Like, if you burn the bitch. Come on. That's fine. Oh my god, are you getting gambled in them? You are too cruel. Bravo. Oh Lord. Did you have him to leave? I guess. Stand by. And I don't know what
Åh, ég glemd að slá! Det var sett Purge, ikke? Han var ikke locked into every single thing in the universe. Var Purge ur handicap? Ja, han var locked into every monster in the game. Sweet. Nema til vaninn. Nema til vaninn, yes. Han var í for bears. Han stand mins. Já. No. Undrar mig. Men hos det? Set it. End of... I end phase bro. Ja. Maximum mot target. Hey, we're so Drop this. Yeah. Stand by. Yeah. Target Lugia Stroll 2 Pen. Já, það ekkert, ég nota ekki Lugia Stroll, nei. Bara Pen 2. Já, sko. Alright, next. Wow! 1-1. God! Já, þetta. Aðsynleik sem þú heldur kjaftur mér. Þetta bara stöflur. Það þarf að póka face like crazy, sko. Impulse Purge, locked out of your life. Það kinda funny. Ég búinn að vinna Matsusvæðina, sko. Ég búinn að vinna Matsusvæðina. Damn. Það eru færi í fyrir börl heldur en það er að hínu koppinu sem skilur máli. Hann er að fá ráða hver góð first í the last and final game of Destiny. Ultimate Showdown. Final game of Destiny, ekki á hann. Nei, ef hann vinnur þá er annar game of Destiny. Þetta er ekki final game of Destiny. Betur komið að sjá og spíkur heim til allir. Er það your guaranteed winning day? Damn, ég fæ ekki the fucking shower speaker? En ég fæ hvað? Hey. Second place. Second place. Ég var að tala second place, sko. Second place var ennþá hægt, tókst. Það var ennþá það sem fyrir máli. Ég fæ líka með. Búinn að fá mér eina af mínum 5. Já, hvað gefa það bara allar. Ok, þú ætlar ekki að nota fyrstu. Top 8 var brútalega, þeir demandu þetta. Þeir sáðu hvað sem margir voru ekki, það var ráðist af mig. Það voru allir sem mætti beint til top 8 og fengur eina auka. Já, og svo eru 3 ára auka fyrir fyrsta og annað og þriða. Sér fækka vínabröð líka. Þannig að fyrir fólki sem næði fyrsta, öðru og þriða, það eru 5 pulsur. Ívan líka lappaði hérna millu og sagði það, nota pulsuna. Og hann komið 4. Hann náði ekki eins og í top 8. Fólk bara að gefa puls? Þetta er 1000 kall. Puls var góð. Það var að selja það. Nei, Thinking?
Hversu mikið breykar í þessu? Að breyka í þessu er samt interruptions og þetta er allt bara interruptions. Ég dró unplayable 2 leiki í röð fyrsta matchið mitt. Ég er ekki veist að þessu búinn að breyka alveg að síðan. Ég hef búinn að hafa einhverju breykandur en ég hef búinn að geta spilað þér aldrei. Enda hef ég búinn að vinna alla leikana mína síðan nema á móti. Nú fyrstu daginn, það er fyrsti dag. Já, þú fórst niður í loser bracket, þú tapaðir einhverju í top. Ég tapaði fyrsta á móti Ægir, út af misplay. Það sem var mjög noticeable í misplay. Sem þú dræfið á. Já, það var basically... Þetta var Angel Trump í hendinni í nafnum. Já, sem var basically út af því ég var með á pófiskurinn set, þá var ég með það live annað trumpin. Af hverju ekki make-up og húskaði ég bara þóttum finnist þannig eitthvað páfagum á þér. Þegar ég var eitthvað svona að ég make-up bara eitthvað linka eitthvað og ég finn út úr þessu og ég held honum bara í hendi sem reveal in case ef eitthvað gerist. Þú fyrst það? Jú, ég held bara. Stand by main. Normal man with a mark. Ach, det är tröstfläkt. En þetta getur það... Sem setar, mjög hérna. Það er hérna gamla grunnum, I guess. Sett 1, eftir setta monster. Remember, basically, one of the reasons why they're sorted the way they are, the black and blue should be in the other box. So like this one, I believe, should be in the other box as well. And this one, so this one should be in the other box. That's what Anubis. Anubis fine. Another man. Ég veit bara man hérna, ekki? Jú, ég held Standby. Main. Okay, standby. Sure. Go ahead. Hann getur ekki svo bara batna. Nei. Hann er crack. Hann er kind of nice with it, sko. Normal. Summon successful. Thinking. Hvað er það að spila það? Fimm að heng. Fimm, ég get ekki neitt við þig. Wow! Landatóntími. What the heck? What the heck? Oh my god. You're gonna break your fucking legs. Oh my god. Jeg ordner ikke det. Nej,
Top of that one with this thing is correct. Thank you. Ég hef ekki bara farið í match 2. Out of 2? Já. Ég skal sitja hérna og horfa þig, dunda þér. Man veit aldrei hvort þú fókar upp, I guess. Yes. Hvort á mikið damage út? Þetta 4, 5, 6, 7, 6. Som sagt, það vantar hvað 400. Sama á hann. Þetta er bara sama og á hann, actually. Lengst betur. Já, 400. Þetta 4, 5 og 6, þannig að það vantar 2 og 4 þar. Það rétt starffræði. Ég er bara að checka það starffræði. Ok. Allir alveg? Já, alveg. Sorgleg warning eða? Utopia double. Þú uppaðir 400 on your attack. Þetta henni 4.000 og þetta bæði 2. Þetta 4.000. Þetta er 4.000. Það enough. We go to match 2. Vil þið taka pissupásu? Já, kannski smá standi upp á labbum. Já, til það. Sett inn í tjátið og það match 2 game, whatever. Það að það annað dæról. Ef þú vinnur, þú mátt ekki vinna bæði dærólin. Það bara unfair to me að ég tapa every single dæról í dag. Aftur, no hard feelings. Það þarf að vera með þetta ego þannig ég spila vel. Það þarf að þykast að vera góður í leiknum. Já, það væri það. Ég á 10 metra, nei, ég á 20 metra langa hátíð misnúr, er það ekki nóg? Tekið mín bara hérna undir næsta borði. Nú, já, ok. Þá gerum við það þannig næst. Eins og á Magic kvöldunum, þá Sara alltaf, hún situr á þessu borði. Við vorum með fartöluna hérna. Þá var hún með hérna companion kóðan. Hérna uppi og eins ef það verið að gefa hérna promospil þá var hún bara að setja upp rúllettir þannig að hún setur upp öll nöfnin og síðan bara snýður rúllettinu og þá kemur nöfnið upp og Þetta er næsta Ísló, þetta verður þannig Líka það var þá, matchups og svo er allir að spyrja hvað í fokkan það er að vera Hvað er ég kíkja? Þetta væri actually mjög cozy að vita að sjá Er það the final dice roll? Það er the final dice roll Ekki að þið fá það saman High roll ekki I did a good one. Það er one of my better rolls Þetta er above average, þetta var
Þú 12 að mig, eða ekki? Yes. Ok. Hæ. Ok, nú hættum við að tala Það er ég sem var að gamma. Ímyndaða verkurinn á gleðin. Main deck gamma veit ég, en það er þetta Delta main deck. Hvað haldur svo exciting? Ég ætla að gå first. Don't fail me now. Fail him now. Stand by. Have fun. Main. Stressandi. Þetta er stressandi. Main deck Delta. That's fine. Oh god. Oh god. Við erum ekki að sæti þessum mannstofn. Oh my god, þetta er main deck Delta. Ég var hún að reyna að meika sögur og þú væri ekki tilbúin hvernig að spila þetta. Shishulúni. You are fucked up. Það satt að monster. Þetta er í dræfi líka maður, what the hell? Ég mun að gera svo oft í dag. Ég mun að gera svo oft í dag. Damn, ekki í finals. Það er ennþá ná eftir á finals. I'm fine. Target 5 manna. 2, 3. Oh god. Yu-Gi-Oh. Oh, já, hann slúst ekkert af því. Ég þarf eiginlega að fara bara
Leave the list, reroll. Reroll the list, reroll the It have a mild aneurysm. Tvö saves. AB 2. Nei, AB 2. 1-2. Nei, AB 2. Jú, tvö saves, AB 2. 3 damage. Stiggy. Ja, tvö saves, 2 AB, 3 damage. Okej, då ger man 3 damage i uppåt. Går den tillbaka? Går den tillbaka? Urgula target Lucas. Amen. Standard. Oh my god. Okay, Það bara hugsa í respons við það. Ef ég sprengja núna, þá sprengur það, right? Og það ekki orðið Temple of the Kings. Þannig virkar það vel. Sjáum hvort við náum hérna í. Horn. We got one, boys. We got one, boys.
Det är lustigt att jag faktiskt lyser allt. Somebody will die for it. You're getting hit with the whole shebang. Säkla bara lite mer då. Kolla Angel framtid. Jag hade han med sin här kommer någon där. Nej, vet jag på det. So, rest guys. Ja, jag kan inte ta den. Vet du vad det är faktiskt inte? Fólk sem kemur ósöktur og góður að hjálpa þér og það mun segja hvað síður þú nota og alls konar. Þetta er YouTube-vídeó og fálsum. Ég er nokkuð Fyrir mælis þetta. Þetta er að búa til Panorama. Ég búið að sjá út þetta. Indri, ég skefa. Þú þarf bara að borga fyrir efni sem þú notar sem er stöð fucking sítt. Hon fara í bíó, ekki í bíó, fara náttúrulega út í... Nei, fara í niður bæ. Fara Trofeis. Já. Stabba upp. Romain. Eller var det privat? الجوال اصلا الاسنان بده صور طبعا كل شو هذا Trumpet game. Já, ég kem á morgun á þriðjudaginn klukkan 10. Ég kom að 10:50. Af því ég fætti á þriðjudaginn. Ég var farið í Tamma. Jag ser folk kan inte bara räcka. En þá í Lúbach. Så löper det. Skulle jag... He's not having a good time. Han är borde vinna för skit. Nej, jag kan inte gå upp den. Varför? Att hon gör så, hon gör vad det är. Ja. Jag tar en minut så bara äta. No. Det är varmt. ولكن ده حساب الثاني يا زبرة تدنيه كم Standby. Av vet inte hemma norr för bättre. Ja, sen. Så ringer ni account. Ja, men Thomas ringer i mig. Ja, sen. Han tackar Simon. Kan bättre för dig. Här vi. För skola. شو مدرستك؟ شو اسمها؟ سكيل سكولي. Okej. Jag ser mig nu öppna. Du vet, skulle alltid fucking min. Nej, jag är med så mycket. Då har vi vilken enda vintern är min. Jag vet att man har kastat hemma. Han vinkar. För mig vinkar. Main, I guess. Nej,
Nei. Startið Nei, þú hafið stelpur. Já. Hann vil kærist. Ég var hann einn. Er þú með? Ég með stelpur. Hvað vil hann? Kolla. Nei. Beautiful girl. Kolla? Hvað er kolla? Kolla. Í fókbalskóli? Já. Nei. Isabella í orðaskóla. Bara stelpa mjög gott for hann. Já, Isabella. Kosta hann alltaf að taka fucking síminn mín. Isabella bara stelpa. Sem Snapchat hún? Já, alltaf. Vill du göra sina mynter? Och jag skriver på hundarna, ge mig en stroke. Ska jag vara till mig? Yeah. Nej, الجوال. ده اعطيك بني. حلوة جدا. كيف فرهون؟ ما شاء ولا شاء؟ Nej, jag kan det. Mer. Känner jag ett target av... Nej, så har man inte bättre än Habiba fjärde. Men vad svarar sig som en EU? Sa det, gasen. Nej. Bara ett livmoder. Ja, 10 minuter alltid. Ett livmoder, 10 minuter alltid. Och så Catman med Gate again for fun, I guess. Jag vet inte vad Ja, jag kommer sina. Nej, jag kan fatta. 10 minuter. Och ett livmoder. Eva. Eva ده اوني كيموتاي عرفتي مين I guess. بتاع جوالك خلص. Okej, vi är fara bara besinka. Faktiskt sant. Okej? Okej, fara med. Vad fan? Pappa får köra glittra i balkongen. Jalla, gå. Har du nättrygget med dig? Du får väcka detta. Mamma, dig. Vad var sattlack? Like different names, I guess. Slått faktiskt. Ég veit ekki, ég bara eitthvað búinn að mála fylgir mín og... Þetta the special og set ones. Já. Drill beam þarf að revíla primate curly hand. Þannig að það bara the third load. Nei, ég bara ekki... Sitting there. Nei, það sett, bara búinn að vera mála. Han med more. Aktuellt var det låg drive. Han med drive. Okej, þetta the normal monster, I guess. Ég held að það kannski sætað út og það varst going first. En þú vilt the anti-droll technique með gema. More, wow. Så efter jag Profis? I Profis. Svarta, liksom. Sure. Self-attack. Effekt av silvat. Ja, ég var bara að hugsa að D5 var en dive en það er ekki dive hérna. Whatever. Jag var bara bad at the game, sen där. Continue. Hvað er defensa sem fuck all? Alltid. So much. Má ég lesa drill beam aðeins, bara fá textan það hér. Við getum alveg searchað upp líka
Hann kemur tilbaka í stamba eða ekki? Jú, ef ég er með normal on-field diagram. That's correct. Out in front, Mondeo og allt það. Átján defense. Enda mig. Skal reyna að slá þess með það. Get a woohoo! Fjör. I've been judgmented again. Yukimoto would never do this to me. He would never. Normal? Ekkert on-summon effect, heldur bara að leggja on-summon. Helst það ekki. Hann er svona Oh Lord! Give me strength! Hann spilar inn í drólinn líka, my nose! En ég er ekki með hann það. Hvað er hann? Þetta er hann. Sure. Það er margir trapparar hjá þér. Great. Defense. Wow, this is spooky. Ég myndi að setja þetta ekki. Ég veit ekki hvað þú talar um. Það var gutt að setja þetta prófistrakki. Setja prófistrakki. Það er bara mér. Það þarf ekki að ná með traps eða neitt. Nei. Trap cards. I have 3 or more cards in there with different names that are Temple or of the Kings and or traps. Yeah, and or traps. Wow, hvað er weird. Yep. Wow, hvað er weird. Pass. Slæði hann á 14. Yes. Slæði svo fyrir 15. Take the 29. Take the 29. Nice. Normal man of mark. One of mark. Yeah. Bjóst ekki við að hann geti saman hann. Ég held að China er spík þannig. Oh no. Nandado.
Viva, Bagheero. Thank you. Þessi var úti í 20 ára. Hver fokkanum að spamma mig hérna? Þannig að segja maður hætta því. Ég veit Verdict og ekki hitt, eða hvað? Ef ég veit það þá er það langt sem Verdict og... Verdict bara spelltrappning, ekki? Stämmer. I stand by. Okay, sure. Yeah. Just like that, huh? Carson Brandon. Verdict má vera aktuð þetta ræðina. Það var bara verið að, já, þetta er til þessi líka og allt. Til face-ups. Nei, ég ætlaði að kaupa þetta á. Fæk. Þrjú upp í hendi eftir þetta. Nota? Já, hann er normal. Standby. Attack hand banner. Setja takk. Þetta er þing og hérna. Svo það hendaði bara. Normal takk. Drifin setja sér. Ekki bál. Slættir 1000. Dró fucking normal saman eftir normal saman eftir. Jeez, game 2 maður. Leik 3 boys. Ég sæti það villust. Ég ætla að vera óur þessu fengið borðið. Ég líka. Já, ég var bara með 3 normals í fucking hendinni, sko. Það fengið mjög. Það var one of the best tanks of all time, sko. Possibly. Ég er búinn að draga hann ofta til bara 20, sko. Thanks. Elbars. Sett það út. Senda hann einhver góð út. Second copy-inu. Þannig að það er ekki eins og skipt mánulega að setja þegar ég glemdi. Ég tók eftir í sérna. I thank God að ég gerði það ekki út þegar ég hafði blokkað zone. Damn, er ég getting beat by bullshit, eller það? Þetta var smá weird. Það er verið að setja pressure á þitt samt. Only 2 times championship. En það er líka, getur verið nýtt nafn á byggarnum. Getur verið nýtt nafn á byggarnum. Plan er að ræða þannig. Eða getur verið með tvísverð. Það er sem stæð. Það getur verið. En ef Jón vinnur, þá er ég að. Það var slæmt að vera spil. En ég held að setja það ekki að það var múlið að það annars er ég bara efst á helsta. Það er bara hver er það pingast. Horfið á þetta vera bara shifter hérna, sko. Það er the funniest thing. Það er bara nothing I can do, I die. Já, ég þekki það. Það væri hilarious. Gauð, þú spila Draco Piss.
I'm Shifter in the single most oppressive card of all time. Maxi. Ég var til að vera Maxi frekar en Shifter í fucking Drake. Sko getur verið solo að Branded Fusion. Gert eitthvað. Max section. En það var Maxi og sér doppel Það er bara 3 fyrir næstu ykkur eins og þessu. Fílar alveg að næst saman hvernig þetta endar. Ég hef bæði þar erfiðastu bóndi en ég hafa. Ekki það, ég held svona. Ég er búinn að tapa 3 leikjum með þau, sko, það er meira en ég tapaði tótal. KD unsaid finals. Já. KD er með samt mjög gott. Hann gáði mjög gott. Það er að fara að vesna. Game 3. Það er ekki að fara að vesna, ég held að sé að vera betra. Mér minnir það gerist þegar maður... Það er bara emma, vinnur. Ég er búinn að vinna það. En ég veit ekki hvort þú vissir það. Það er Game 3. Ég held þú vissir það ekki, en þú ert already búinn að tapa. Already? Wait, já. Sindri, sakka. Sindri. Já, það er bara einu svona en þetta sættir. Svo held ég að sagt eitthvað incriminating. Það sem ég gerði, sko. Ég veit það. Það sæði ég ekki hana. Já. Ég fyrst. Þú fyrst. Lager is tilbúin í the first break of the tournament. Það getur ekki verið rosa að breaka í. Það er svona fucking hit, bitch, bucko. Ég er bara að breaka svona every second game. Bucko. Snabba þig. Main. Calculate all options, I win. All options. I win. Okay. Not really, so you get how it is. I get it. What the heck? Það fine. Ég er bara að deltaður og gammar á sem manni bara every day of the week, sko. Góðræðis. The potato. The potato effect. Potato effect? Ég veit ekki hvað það er. Potato effect. Hún er góð. Já. Þetta má ekki fara í Athalion, right? Nei. Þetta er eitt. I'm about to get compromised. Þetta má. Þetta má. Það veit ég. Það þarf Dragon-Tail-monster og 1 monster in the hand. Þetta er ekki Dragon-Monster, Dragon-Monster. En hérna er Dragon-Tail-monster og 1 monster. Classic issue on Odeon. Getur ekki bara make a one material Arthur-Lion? Já, what the hell? Þetta var Dragon-Tail in hand. Hann er the Dragon-Tail og the Chainlink 1, targeta both of these fellas og chain 2. Ég er að tala sem mikið við það. Game 3 að færa. Þetta er over með ok. 1, já, targeta báða og 2. Þetta er getur activations, right? Ég er bara sett verður að hafa þetta. Já, nákvæmlega svona. Great activation. Við fáum að Rakua. Að meina það, I guess. Og svo þessi tveir tilbaka. Sem er second delta. Tjekka þetta alveg, hérna verði Seals. No. Það var að blasta þessum ég.
this? Þetta compulse. En ef það ekki með greið þá máttu vera revival greið. What the hell? Ok, ekki svo. Þannig að Rahu resolva líka. Þannig ég fæ bara hann í hand og resolva my Rahu. Interesting. Mjög ómsjöroi. I want to get another light sparks. Rest of the dude! That's on this fiddle. Yeah, bara being a silly little goose. Chilling. 1, 5 mana. Holy baller. Fólk heldur líka með sem hann verðum. Þeir eru held að þú er búin að vinna. Spurning hvort ég á að spila inn í þetta ímyndleik, sko. Hefur þú notað þetta spiral eða alltaf ímynd? Af hverju notaðu þetta spiral at all, actually? Þú ert impulse að kettum. I will not fall for it. Ég vil bara simply... Nei, það skal ég voru. Hvað ertu að gera með þetta spiral? Þetta spiral gerði ekkert. I don't get it. Hvað ertu setting up? Þú ert setting up purge pop? Þú ert setting up impulse pop. Hvað hlýtur að vera eigið? Right? Þannig að þú vilt impulse my get to. Woohoo! Is that fine? That's not fine at all, actually. Still good. We're about to find out what this man has been cooking. Örg takkir það með það. Já. What the fuck? You seriously don't get it. I'm setting up the evenly. I'm sure of it. Já, ég veit að við hann sagði að mjög ólíklegt gerist. It is good, so it is.
bara setta, ekki? Jú, setta buff straffa. Skal chaina Sting á Spiral. Chaina Gulamel á Treasures. Já, ég er alveg svolítið allt. Set Rahu á botn og Freyt. Nei, ég... Tvöhindi. Og þetta er að 8. Já, þetta er 8 primate card. And I think the last of your spells, I guess. Alright. Nú deltast það. Frá það sem kann cool, en frá eitt af þessu alltaf þetta er spilið sem þurft að halda inni. Ég var bara að reyna að autoparta endbúrkinu og taka annað Quick Fusion. Ég vonast eftir að ég dreg þetta. Þetta freak-game sem ekki út að kannski... Ég var sko, ertu á songs? Ég setja það út. Já, ok, ég var thinking sko Já, að vera að setja það fyrir songs addi. Ég setja það út, mér fannst þetta hérna geta verið betra. Veist ég, geta bara bánsa ekki. Já, 2 kópið þessu, þetta er mér alltaf verið betra spil til þess að setja. Já. Þetta er kompens. En sem handtraff þá var þetta ekki. Þess vegna var ég svona að hugsa með Gjá ekki annars þetta. að nota pan til að poppa bombs. Til þess að, já, takk fyrir. Slá mikið með. Sem ekki fyrst. Annars þetta. Takk fyrir. Welcome to the club. Þið túnir. Já, til að mikið. Til að mikið með þig líka. Næ. Þetta var næsta hendi mín í dag. Second Price Brothers. Nei, ég skal líka taka frá seríuna. Það myndi að taka á það hérna. Þú vil eitthvað standa inn fyrir mig. Þú þarfst að halda það með. Ég vil bæra sitt bestu fá mynd frá okkur. Meðan bæra sitt bestu Vil bæra sitt bestu það? Það er vilja að séra. Oh no! Þið segðu mér það ekki? Þið miður, það er það. Þú verður repostað. Þú verður repostað á bæra sitt bestu Instagrami. Ertu þið happy? Nei! Ég ætti ekki eftir á klippingu fyrir Íslanda neitt, sko. Ekki heldur. Já. Þú ert samt bara nógulega klippingu. Ég vil ekki um þessu það. Ég er það ekki.